O, O, Baamh mienh mv haih hnamv, baamh mienh mv haih tiuv. Yie haiz ninh nyei ndau wuov internet maaih qangx haiz nqaengc nyei, maaih qangx haiz mv haiz mv nangc nqaengc. Nziex ndau wuov nyei สัญญาณ maaih dorngx mv nangc henv deix. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Za'yietv mienh muoz oc, za'yietv mienh muoz, ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Ih naaiv buangh doic benx leiz-baaix muonz, longx haic oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv mienh gaax. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Za'yietv mienh muoz, gorx-youz dorh muoz mbuo, a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi nyei lungh muonz zanc orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yietc norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv bung nor, yiem leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc orqc, hnangv naaic nor, leiz-baaix hnoi orqc, leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc mbuo duqv daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic, lengc jeiv nyei mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oix aengx bun mbuo duqv daaih bieqc daaih yiem naaiv buangh doic weic duqv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv liuz. Mienh muoz, hnangv haaix nor meih mbuo dauh dauh baengh orn longx nyei fai? Zoux liangx zoux ndeic nyei jauv hnangv haaix nor orqc? Zoux gong taux haaix torngx gong-bou aqv orqc? Fungx mborqv deix nzaangc daaih bun yie mbuo hiuv oc. Orqc, mborqv deix nzaangc daaih mbuox yie mbuo orqc, gorngv meih mbuo yiem longx nyei fai? Hnangv haaix nor, mbiauh hlang nyei fai orqc, nzopc jienv mbiauh orqc, fai zuangx maeqc fai zoux hnyouv gong-bou, mborqv deix daaih mbuox yie mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh a'ndorm mbuo yaac aengx duqv orqc juangc jienv orqc, maaih camv dauh nyei duqv juangc jienv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz lengc jeiv yiem naaiv deix caamx mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev orqc, maaih naaiv COVID baengc faanv daaih gormx lungh ndiev orqc, zoux bun mbuo lunh nzengc orqc, zoux bun lungh ndiev lunh nzengc. Mv baac hnangv haaix mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo gaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, oix bun fin-saeng orqc, nyutc sin fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz yiem mbuo Esie Deic-Bung. Buatc camv dauh nyei mienh muoz doic duqv bieqc daaih caux jienv maaih deix nziouv nyei orqc, buatc mbuo jienh gau. Yie mbuo zungv mv gaengh duqv ndau wuov nyei bungx cuotv mv baac buatc mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei bieqc daaih zuov jienv. O, meih mbuo gengh maaih noic haic. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh ngorc Tin-Hungh oix bun nyanc hopv wuov dauh, haaix dauh jangx nqaatv Tin-Hungh oix bun wuom wuov dauh hopv. Hnangv naaic yie buatc za'gengh dongh ngorc dongh nqaatv oix hiuv taux Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei zien leiz wuov deix za'gengh duqv zipv. Ih muonz nyei buoz-hungx dauh mbuo oix jiez gorn se hitv deix dangh yie oix dau deix waac, dongh wuov mbuo mienh muoz-doic maaih nyei waac naaic fai maaih deix gorngv cuotv daaih nyei waac wuov, liuz yie dorh mbuo bieqc taux zoux diex nyei gong-bou maaih biaa yiemc mbuo duqv gorngv taux i yiemc mi'aqv. Liuz ih ndorm mbuo ih muonz mbuo aengx duqv borqv jienv mingh. Longc hnyouv haic oc. Se gorngv mienh muoz-doic dongh haaix dauh mv gaengh caux yie mbuo duqv zipv Yesu nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc benx sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac a'hneiv mbuo daaih caux jienv muangx. Tov Tin-Hungh ganh benx fin-saeng nqaapv mienh muoz nyei hnyouv, tengx mienh muoz bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, Ziouv Tin-Hungh nyei doz, dongh lengc jeiv haic nyei doz bun taux mbuo lungh ndiev mienh, dongh mbuo qiemx zuqc camv jiex nyei wuov. A'hneiv meih mbuo caux jienv yie mbuo juangc jienv kauv hoqc oc. Liuz dongh wuov a'loc jienh caux jienv muangx wuov deix a'hneiv haic. Meih mbuo aengx jienh caux jienv muangx hnangv naaic yaac za'gengh orn duqv hnyouv yie mbuo i buo dauh Ziouv nyei bou. Zien-zien yie mbuo se ndau wuov benx Tin-Hungh nyei bou hnangv lorqc. Tin-Hungh mv nqemh yie mbuo, longc yie mbuo yiem ninh nyei gong, yiem ninh nyei guoqv, bun Ziouv nyei waac haih hiaangx cuotv. Yie mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh longc, yaac a'hneiv duqv buangh caux mienh muoz. Laengz zingh oc, fin-saeng duqv bieqc daaih aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz. Mienh muoz, mbuo yietc zungv yiem naaiv bieqc daaih nyei mienh, mv dungx la'kuqv share bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc. Hiuv duqv haaix dauh share bun nzengc aqv orqc, bun ninh mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv, weic zuqc ninh mbuo dauh dauh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv nyei orqc, mbuo yaac qiemx zuqc hoqc hiuv. Hnangv nor lengc jeiv nyei dongh maaih hmuangv doic wuov deix, mbuo fungx share bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv muangx orqc. Mbuo nyei buonc se zatv fungx bun ninh mbuo, ninh mbuo muangx fai mv muangx se mv benx hnyouv orqc. Se gorngv ninh mbuo oix duqv bieqc daaih caux jienv muangx hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv yaac longx haic. Mienh muoz, maaih deix dien waac naaic orqc taux mbuo. Lengc jeiv nyei mbuo jiez gorn mbuo duqv hoqc nqox nyei gong-bou, auv nyei gong-bou liuz, ih hnoi mbuo aengx hoqc taux diex nyei biaa nyungc gong-bou dorng liuz, mbuo oix aengx borqv jienv hoqc taux fu'jueiv nyei gong-bou fai, fai lengc jeiv nyei mbuo oix nzeix mingh ganh bung ndaangc. Lengc jeiv fin-saeng hnamv taux gorngv oix zorqv norm hoc dauh daaih njaaux gorngv taux njaaux mbuo zoux die zoux maa, zoux diex zoux maac nyei mienh hnangv haaix nor hoqc hiuv taux goux fu'jueiv nyei jauv orqc. Lengc jeiv nyei oix bun mbuo hoqc hiuv caax taux naaiv kang ndaangc fai hoqc hiuv taux mbuo hnangv haaix nor haih goux njaaux mbuo nyei fu'jueiv yiem 5 hnyangx taux 18 hnyangx, mbuo hnangv haaix nor mborqv njaaux fai mbuo hnangv haaix nor dorh fu'jueiv dorh duqv horpc wuov nyungc eix leiz orqc. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo oix hoqc aengx borqv jienv hoqc gorngv fu'jueiv nyei gong-bou fai, fai oix hoqc, kauv hoqc taux hnangv haaix nor dorh fu'jueiv nor, mbuo mborqv deix daaih bun yie mbuo oc. Se gorngv yie mbuo buatc taux meih mbuo mborqv haaix nyungc gauh camv, yie mbuo oix ginv wuov nyungc ndaangc orqc. Hnangv naaic nor, gorngv meih mbuo haih gorngv, o, oix hoqc wuov kauv hoqc taux hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, ih jaax hnoi fu'jueiv naaic nyienz gau điện thoại, nyienz gau phone, nyienz gau โทรศัพท์ benx longx aqv fai mv muangx waac, hiuv duqv maaih za'eix dorh hnamv daaih mbuo gauh camv. Mbuo yiem mbong, mbuo yiem laangz nor, mbuo mv nangc duqv hoqc hiuv naaiv nyungc nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaic nor, naaiv yaac benx kuv qangx laengz zingh nyungc zinh fin-saeng orqc, oix daaih njaaux mbuo taux naaiv deix jauv. Hnangv naaic nor, aav dangh meih mbuo hnamv taux oix hoqc, da'yietv se oix hoqc fu'jueiv nyei gong-bou borqv jienv mingh fai, fai oix hoqc kauv hoqc mbuo domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, mborqv deix daaih mbuox yie mbuo hiuv oc. Yie mbuo ziouc haih mbenc daaih njaaux duqv horpc dongh meih mbuo dauh dauh oix hoqc hiuv nyei orqc. Hnangv naaic nor, ga'kaeqv aqv, zeiz nyei haah? Zeiz nyei, laengz zingh. Hnamv haaix dauh nor fungx bun haaix dauh, ih zanc norm ziangh hoc aqv. Haaix dauh nor gunv binc fungx bun dauh, weic zuqc naaiv kuv, mv zeiz gorngv longx haic nyei jauv orqc. Kuv waac la'haaix, kuv doz la'haaix, mbuo hnamv haaix dauh jangx taux haaix dauh nor gunv binc fungx bun dauh. Mv gorngv sienx fai mv sienx naaic fungx bun ninh mbuo oc. Gorngv benx Tin-Hungh nyei mienh fai mv benx naaic fungx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo muangx nor Tin-Hungh kaaix zoux gong yie ninh mbuo hiuv lorqc laah. Hnangv naaic nor laengz zingh oc. Mbuo dauh dauh duqv zatv fungx bun mbuo nyei doic maaih buonc juangc jienv oc. Bieqc daaih muangx mv gaux mv baac ziouc se aengx maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh se zatv fungx bun mbuo doic orqc. Hnangv naaic nor fungx mbuo hnamv nyei wuov deix oc. Mv baac maaih deix dongh haaix nor mbuo mv nangc oix wuov deix, mv baac zuqc fungx bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo muangx liuz haih goiv hnyouv oc. Hnangv naaic nor, mv baac lengc jeiv nyei wuov muonz mbuo njaaux daaih gorngv hoqc hiuv guangc zuiz nyei, guangc zuiz bun jaax nor, nor hnamv daaih mbuo zuqc hnamv jaax hnangv oc, mv dungx ndorngv jaax. Hnangv naaic nor gauh kaav mbuo bieqc naaiv daaih buangh deix mienh muoz, zipv deix mienh muoz oc. Mangc gaax mbuo nyei mienh muoz ih muonz hnangv haaix nor maaih deix haih bung daaih oc. Cingx daaih mangc gorngv naaiv, ndau wuov fungx bun dongh mbuo mv oix mienh fai mbuo nzorng caux mbuo nzaeng jaax fai mv horpc da'hauv nyei mienh nor, fungx bun ninh mbuo nor, dangh da'hauv nyei sic nor nziex longx lorqc laah. O, aamen. Laanh naaiv maaih camv laanh nyei oc, ndau wuov maaih camv laanh nyei fungx njiec naaiv oc. Yie buatc maaih dauh heuc ndau wuov Lamh Lai Kau Zorng ninh beiv hnangv daaih benx Janx-Zei mienh, ninh gorngv laengz zingh Ziouv camv haic, duqv buangh doic yiem naaiv oc. Dauh Bungx Waanc Dien oc, muonz-muonz daaih nyei, ninh muonz-muonz daaih naaiv Bungx Waanc Dien, meih buatc nyei saah? Gaengh buatc loh, gaengh buatc. Ninh gorngv hei, aengx duqv muangx fin-saeng mbuo yiem naaiv, tov Ziouv ceix fuqv yaac caux mbuo dongh yiem bun, hnangv gorngv bun mbuo duqv maaih baengh orn fai nor, laengz zingh oc. Yaac laengz zingh meih yaac fih hnangv nyei, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih yaac fih hnangv oc. Aengx maaih dauh oc, ndau wuov Yunh Hiaang aac daaih, meih nyei gorx haac naaic, meih nyei hnamv haic nyei gorx, mv zeiz Yunh Hiaang naaic gorx, Yunh Hiaang fin-saeng. Yunh Hiaang fin-saeng naaic lai gengh buatc horpc doic gorx hnamv doic gorx mv fungc lorqc. Mbuo hnamv doic hnamv jaax haic nyei, mbuo juangc jienv nanv jienv buoz zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. O, ninh mbuo heuc gorngv Kuv Pong Youv nor, Kuv Pong Youv doic. Zanc dauh yie mbuo nyei jiu-baang mienh oc, dauh Feix Fin, Sai Sin, muonz daaih laengz zingh oc, dauh laengz zingh meih camv. Muonz daaih gorngv สวัสดี caux yie mbuo oc, yie naaiv. Naaiv maaih haaix dauh? Ga'kaeqv naaiv maaih Jiem Li oc, ga'kaeqv gaengh duqv doqc oc, Jiem Li gorngv, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh naaiv dauh meih fuqv saeqv jaux oc, yie duqv bieqc naaiv daaih. Zeux Mengh Linh oc, ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx fin-saeng mbuo bungx dienx taaih yie mbuo duqv muangx oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic. Laengz zingh naaiv dauh Tong Baaux, Tong Baaux gorngv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh duqv haiz ziex dauh fin-saeng oc daaih njaaux yiem naaiv. Fih hnangv nyei yie mbuo yaac laengz zingh meih mbuo oc, dauh dauh dongh mv nqemh, mv nqemh yie mbuo liuz bieqc daaih caux jienv juangc jienv yiem naaiv buangh doic muangx yie mbuo oc. Naaiv yie mbuo gengh a'hneiv jiex nyei se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic nor oc, naaiv dauh jangx meih fuqv ninh gorngv, สวัสดีอาจารย์ทุกคนค่ะ เป็นพรอย่างมากเลย ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ทุกคนค่ะ Ninh gorngv, zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, gengh benx fuqv haic bun taux mbuo dauh dauh nor oc. Hnangv naaic nor, naaiv dauh aengx maaih wuov dorc nutv oc, นัชดา อรุณจิตติ oc, yiem นิคม nyei jiu-baang, dauh dorc naaiv zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yiem naaiv, caux jienv Nyungc Hiaang fin-saeng aqv oc. Hnangv naaic nor meih se nyei pongx-youz oc, nyei kuv pongx-youz oc. Hnangv naaic nor yaac juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, gauh kaav naaiv aengx maaih dauh ninh gorngv heuc Jai Jiem fai Jai Jam Saeqv Dem nor oc, yiem daaih Laauv nyei mienh muoz, laengz zingh mv dauh dorc mbei muoc mbei yaac zanc-zanc bieqc naaiv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv, laengz zingh oc. Gauh kaav maaih deix dauh bun deix wuov Yunh Sin fin-saeng mangc gaax, fin-saeng meih mangc gaax meih buatc haaix dauh doqc deix ninh mbuo mbuox gaax meih, yie hnamv daaih meih caux mienh muoz jiu tong deix maah. Buatc haaix dauh fai? Dangh fin-saeng buatc. Yie mv nangc zimh ndongc haaix mv baac ndo wuov nyei njang zing mangc deix nyei, mangc mienh nyei mbuox nor yie zieqv mv nangc duqv ndongc haaix weic zuqc mv nangc bueix ninh mbuo nyei mbuox. Mv baac buatc ndo wuov maaih deix mienh lunx mienh hiuv duqv Meigaa waac mbiaangc nyei, gorngv deix Meigaa waac, gorngv taux ndo wuov nyei baengh orn ndorm, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie yiem Meiv Guoqv se lungh ndorm zanc gorngv baengh orn ndorm, gorngv mbuox nor, zieqv mv nangc duqv nzengc mv baac hnangv jaax maaih mienh muoz heuc Meix Zou beiv duqv yiem Meiv Guoqv fai yiem ganh norm guoqv mv bei yaac mv duqv maaih qangx za'gengh koi mangc fangx mv baac buatc camv nyungc waac zorpc jienv daaih haiz a'hneiv nyei mv baac mbuox nor zieqv mv duqv ndongc haaix camv. Laengz zingh naaiv ga'kaav naaiv aengx maaih wuov oc, wuov Campuq Nutv. O, buatc nyei oc, laengz zingh oc. ก็เป็นเวลาดีๆ ที่ได้มาพบกัน gorngv benx ziangh hoc haic, benx Tin-Hungh nyei ziangh hoc haic, duqv buangh doic. Campuq Nutv aac, maaih mbu'ziex dauh korng-laanh mienh nyei jiu-baang doic oix zuqc fungx bun ninh mbuo taux nzengc oc. Mv dauh naaiv meih nyei FC nor, da'hnoi oix zuqc heuc ninh caux mbuo cuotv daaih yiem naaiv caux mbuo gorngv dieh waac laah. Liuz aengx naaiv oc, wuov Zanh Yunh fin-saeng oc, Zanh Yunh fin-saeng yaac yiem naaiv nyei oc, caux jienv mbuo. Liuz aeqv, cingx dauh oc, naaiv dorc oc, dorc Liuz Lakv naaiv, zanc-zanc gorngv ei dorc Liuz Lakv naaiv se haaix dauh lorqc oc, wuov se wuov Luc Zou Gorx nyei nyaam nyei maa oc. Wuov hnoi dongh mbuo naaic Cotv Sakc nor, lorqc naaic se ninh die Liuz Lakv naaiv se wuov Su^ndaa nyei maa oc. Hnangv nor cingx ninh yaac heuc daaih caux gorngv waac oc, caux wuov maiv meih mbuo gorngv waac gorngv laengz zingh camv oc, dongh mbuo zoux yiem naaiv dienx taaih njaaux Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih naaic za'gengh orn duqv hnyouv haic nor, ninh mbuo laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh dongh duqv orn hnyouv taux meih mbuo dauh dauh oc. Gauh kaeqv maaih deix dauh. Yie buatc maaih deix naaic ndau wuov, yie haiz ndau wuov camv dauh ninh mbuo gorngv ninh mbuo muangx nyei yiem naaiv, ninh mbuo buatc ninh mbuo mbuox cuotv naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv haih mborqv nzaangc, ninh mbuo mv haih mborqv, mv haih fiev nor. Mbuo mv nangc duqv doqc ninh mbuo mbuox cuotv naaiv nor, tov zuiz oc. Naaiv maaih dauh baav yiem naaiv, maaih dauh dangc Jouh mv bei oc, dangc Jouh daaih yiem Janx-Zei deic-bung, yaac maaih dauh heuc Tien Bux nor mv bei oc. Liuz naaiv maaih muonz daaih nyei oc, laengz zingh oc, dauh dorc mv bei muonz mv bei oc. Aengx caux maaih dauh heuc Meix Lai, Meix Lai yiem Janx-Zei deic-bung yaac mv bei. Aengx caux jang meih gorngv Jai, Jai Jam, Jai Jam Caiv Dem oc, zeiz haac, yiem Janx-Laauv. Ninh bun biangh. Dongh mv haih mborqv nzaangc deix mv baac se gorngv bun norm mba'nziu fai bun norm biangh mbuo mv baac hneiv lorqc laaih oc. O, laengz zingh. Naaiv se wuov mbuo mborqv zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu se mbuo maaih buonc duqv caux jienv juangc jienv zoux deix, hnangv jangx gorngv, juangc jienv, hnangv ninh gorngv maaih buonc juangc jienv yiem naaiv oc. Mv zeiz gorngv, o, oix zuqc mborqv daaih ceng haaix dauh fai mv zeiz oc. Se oix bun mbuo maaih buonc juangc jienv oc. Hnangv naaic nor hnangv oc, mienh muoz. Yaac laengz zingh dongh meih mbuo mv haih mborqv wuov deix daaih yaac mv haih fiev daaih mv baac meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mangc, laengz zingh haic oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Yiem naaiv yaac maaih jangx mangc liuz la'kuqv lorz buatc nyei hitv oc. Yiem naaiv wuov Lo Cing oc, Lo Cing Jiuv Caan nyei wuov Huei Naang Nyiuv jiu-baang oc. Naaiv yaac duqv bieqc daaih. Wuov dauh gorx oc, wuov Sinx Dangc oc, gorx ninh yaac duqv bieqc yiem naaiv oc, duqv caux jienv mbuo buangh naaiv. Dongh ba'hnoi ninh nyei haaix ziux zuqc wuov Janx oc, Janx haqv nor wuov, se yaac duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv buangh doic oc. Hnangv naaic nor. Maiv gorngv naaiv, yie jangx taux ndau wuov a'hnoi yie duqv zipv norm ndau wuov video faix nyei nor, maaih dauh muoc ninh gorngv maaih janx-zaqc nimc ninh mbuo nyei jai mbu'ziex norm naaiv laaic camv norm nyei, yietc lauz jai naaic nimc nzengc. Maaih faix ziepc norm jai mv bei nimc nzengc, aengx guaix jienv ninh mbuo ndiangx, zorqv ninh mbuo ndiangx daaih cunx jienv ndaam jienv deix jai mingh nyei nor. Heuc daaih gaux weic mienh gorx, yie ganh zeiz deic-bung mienh bungx deix fangx dangh hiuv duqv gorngv ninh yiem naaiv nyei fai mv yiem oc. Naaiv yie mbuo tengx ninh mbuo daux gaux nyei oc. Maaih dauh heuc Saan Qiemx, Saan Jiem bei oc, ninh heuc Saan Jiem, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz yiem naaiv oc. Yiem naaiv deic taaih se laengz zingh oc dauh. Naaiv hnyangx fin-saeng gorngv maaih COVID daaih maiv haih mingh haaix oc. Jiex zeiz nyei orqc, gengh a'duqv mingh orqc, mingh wuov mingh naaiv yaac gengh a'duqv mingh gau. Maaih COVID dangv jienv mbuo maiv haih mingh haaix. Naaiv da'mbei fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Hnangv naaiv nor. Aengx maaih dauh ndau wuov Yunh Zanx, Yunh Zanx naaiv yie kov lorqc buatc ninh naaiv, yie hnamv daaih ninh daaih lorqc, ninh mv nangc mborqv nzaangc bei. Yunh Zanx naaiv ninh yiem zuqc ndau wuov Janx-Zei deic-bung, yiem ndiev Hồ Chí Minh wuov bung. Yie mingh jiex ninh jiu-baang nyei mv daaih fin-saeng orqc, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh haic, laengz zingh oc. Duqv daaih. O, ga'kaeqv maaih dauh yiem naaiv oc. Heuc Saaix Su^ndaa Saeqv Qin nor, haaix dauh lorqc naaiv? Dauh naaiv se meih mv nangc hiuv, meih gorngv meih mv hiuv naaiv, dangh meih lorz fin-saeng, Yunh Sic fin-saeng njaaux, dangh meih longx-longx nyei bun meih gorngv mba'biei biei njang nzengc maah. Saaix Su^ndaa Saeqv Qin aac, orqc, se nyei muoz-dorngh orqc, nyei sieqv dorn oc. Gorngv jatv deix njaaux caux mbuo mienh muoz, maaih deix mienh muoz gorngv daaih nor zorqv la'bieiv zoih. Gorngv jatv deix hnangv oc, gorngv jatv gorngv njaaux deix caux mbuo mienh muoz. Maaih dauh Meix Meix naaiv, ninh heuc Meix Meix nor, mv baac ninh gorngv laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Wuov dorc Goiv oc, Goiv Samli naaiv yaac zanc-zanc duqv bieqc daaih caux jienv mbuo liuz aengx caux dorc Goiv oc. Naaiv dauh dorc Goiv oc, Goiv พลอยวิเศษกุล oc, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. A'hneiv aengx duqv fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou yiem naaiv oc, naaiv Wang Paic dauh jiu-baang. Gorngv yie jangx dorngx naaiv daaih wuov Qi Siouc gorx nyei m'sieqv dorn oc, hnangv naaiv nor. Maaih dauh nduov wuov Cindy Saeqv Deix oc, Cindy Saeqv Deix. Ninh fiev deix yangh Yinh waac yaac fiev deix Janx-Taiv waac naaic, hnangv naaiv nor ninh yiem Meiv Guoqv lorqc, ninh hnamv daaih ninh yiem Taiv deic mingh yaac mv bei oc. Nor dauh Cindy Saeqv Deix oc, ninh gorngv good morning, ninh gorngv caux mbuo liuz naaiv aengx สวัสดีทุกคน สบายดีไหม ninh naaic gaax meih baengh orn nyei fai naaiv laah. Baengh orn nyei. Naaiv Cietv Saac Gorx yaac duqv bieqc naaiv oc, caux jienv mbuo yiem naaiv laengz zingh oc. Ji Laa Porn, Ji Laa Porn dorh oc, duqv yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv yiem naaiv oc. Ji Laa Porn se wangh aqv dorh yiem haaix lorqc aqv dorh aqv. Wuov hnoi dorh gorngv mbuox gorngv, o, laengz zingh oc, wuov aa lai gorngv mienh waac haih nyei nor oc, laengz zingh oc, laengz zingh dorh orn hnyouv oc, hnangv naaiv nor. Laah se gorngv haaix dauh fiev nor, ninh mbuo fiev ziangx, naaiv se jiu tong nyei waac oc. Zanc ninh mbuo fiev ziangx jiu tong nyei waac ninh nor, hietv dien nqa'haav laai gorngv yiem haaix norm dorngx nor, mbuo gengh longc hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv yiem haaix norm dorngx lorqc. Hnangv naaiv nor, jangx yie waac naaic wuov mv gaengh buatc meih mbuo mborqv daaih gorngv oix hoqc haaix norm, oix hoqc wuov fu'jueiv nyei gong-bou fai oix kauv hoqc taux hnangv haaix nor, mbuo zoux diex maac hnangv haaix nor dorh fu'jueiv nyei za'eix nor mborqv bieqc daaih oc. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, dongh mbuo meih mbuo dauh dauh duqv maaih buonc mborqv bieqc naaiv daaih. Maaih deix dongh yie mbuo gorngv mbuox mv nzengc fai gorngv taux nor yaac tov zuiz oc, tov zuiz meih mbuo oc. Mv zeiz gorngv oix njaamz haaix dauh oc. Mv baac wuov maaih deix haih doqc, maaih deix haih doqc oc. Hnangv nor nor maaih deix yie mbuo buatc liuz yie mbuo yaac hiuv duqv nyei nor yie mbuo yaac gorngv fai oc. Hnangv naaiv nor tov zuiz oc. Hnangv naaiv nor wuov yiem naaiv oc, yiem naaiv norm ziangh hoc hnamv daaih ih muonz fin-saeng yaac maaih oc, waac-dau yaac aengx fih hnangv nyei aengx borqv jienv njaaux taux die nyei biaa nyungc gong-bou. Gorngv kaav haaix nor duqv zoux, duqv zoux mbu'ziex nyungc nyei aqv, die nyei gong-bou. Yie zoux die daaih lauh niaa, meih zoux siang-die nor horpc zuqc naaic meih, meih zuqc ganh zoux. Hnangv naaiv nor yie zoux die nyei gong-bou, ih hnoi zoux baac leiz-baaix oc. Zoux baac leiz-baaix buoqc zaangc baac liuz ih naaic ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc oc, aav dangh aav die mingh maaiz oc. Ga'ceng nor nongc, dorn nor nongc ข้าวมันไก่, tengx ceng sieqv nor nongc ก๋วยเตี๋ยว oc, nyanc phở nor oc. Wuov domh sieqv, sieqv hlo dauh auv oc, baac oix nyanc ก๋วยเตี๋ยว oc. Hnangv naaic nor oc, mingh liuc leiz maaiz nyanc, maaiz nyanc hopv oc, mbenc nyanc hopv bun fu'jueiv oc. Naaiv se mbuo zoux die nyei gong-bou nyei buonc oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih nor mbuo aengx mingh mangc oc, jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng aengx borqv jienv njaaux taux gorngv die nyei biaa nyungc gong-bou liuz mbuo hnangv haaix nor duqv maaih buonc juangc jienv zoux oc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh yie mbuo daux gaux liuz aengx jiez gorn mbuo nyei hoc-dauh oc. Ndaangc mbuo wuov jiez gorn daux gaux buatc mv dauh dorc ninh gorngv mbuox mbuo, ninh nyei mbuox heuc Nadin Saeqv Deix, ninh yiem Faac Guoqv. Buatc mv dauh dorc yiem Faac Guoqv. Hnangv jaax mbuo muonz-muonz taux ziangh hoc mbuo gapv doic nor buatc ninh yaac caux jienv muangx. Duqv jiex waac gorngv mbuox mbuo ninh yiem Faac Guoqv nor, longc hnyouv haic oc dorc aac. Hnamv daaih haiz nyei duqv benx dorc fai haih benx muoc oc. Weic zuqc mbuo wuov mangc fangx hnangv nor mbuo yaac mv haih cai mv zuqc hnyangx-jeiv. Mv gunv wuov benx dorc benx muoc se mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, benx muoz-doic mi'aqv. Longc hnyouv dorc duqv siev jienv ziangh hoc daaih caux jienv muangx yaac taan mbuox mienh muoz oc. Yiem Faac Guoqv yie ganh maaih yietc norm guoqv dongh mv gaengh taux. Yie hnamv, yie mbuo i hmuangv hnamv jienv gorngv maaih qangx haiz oix mingh mangc mienh muoz yiem Faac Guoqv. Ih zanc se weic COVID nyei baengc nor zoux bun mbuo dangv jauv nqaeqv jienv mbuo mv haih buangh doic mv baac nqa'haav hingv Faac Guoqv se benx yietc norm deic-bung dongh mv gaengh duqv mingh taux mv baac hnamv jienv oix haih duqv mingh nziaauc mienh muoz mbuo. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov juix yie mbuo ih muonz fai ih ndorm kauv hoqc nyei jauv bun meih, weic zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, meih benx yie mbuo ziangh maengc gorn-nyuonh. Nyungc-nyungc meih dorh yie mbuo zoux nor, yie mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv luonh, yaac zoux daaih maaih yietc nyeic haih tengx duqv yie mbuo ganh yaac haih tengx duqv ganh dauh. Mv baac se gorngv yie mbuo sueih yie mbuo nyei qaqv, sueih yie mbuo nyei banh zeic zoux nor, yie mbuo yaac zoux mv duqv go, zoux mv duqv jangv, zoux daaih yaac mv maaih hniev-soux. Hnangv naaic yie mbuo se benx dauh dauh benx horqc saeng, benx Ziouv nyei yiem nza'hmien zunc nzui mienh, sueih Tin-Hungh dorh yie mbuo, sueih Tin-Hungh njaaux yie mbuo, sueih Tin-Hungh fingv yie mbuo ih ndorm fai ih muonz yiem yie mbuo borqv mingh maaih deix waac naaic waac dau yie mbuo juangc jienv taan liuz, yaac oix borqv jienv gorngv taux zoux diex nyei biaa yiemc gong-bou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yie mbuo haih longc duqv ziangh hoc horpc. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc yiem ih jaax orqv haic nyei lungh ndiev. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo longc nyei ziangh hoc yaac maaih jaax-zinh nyei. Dongh muangx nyei mienh oc, Ziouv aac, meih ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei normh, koi ninh mbuo nyei hnyouv m'zing bun ninh mbuo haih buatc, koi ninh mbuo hnyouv normh bun ninh mbuo haih haiz, liuz yaac bun Ziouv nyei waac haih njiec taux ninh mbuo nyei maengc, bun duqv haiz nyei mienh haih duqv zipv orn hnyouv, haih duqv zipv ziangh maengc goiv yienc oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv nqemh yie caux Kaeqv Fuqv Gorx caux Lai, yie mbuo i buo dauh se benx Ziouv nyei bou. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo benx buonc meih nyei jaa-sic yiem meih nyei nza'hmien bun meih haih duqv dorh daaih sai longc. Dorh ziex haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei qangx bun Ziouv dorh jauv yuonx jauv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. A'hneiv oc, mienh muoz-doic aac, ndau wuov zorqv yieqv bun mbuo yietc zungv. Ndaangc mbuo borqv jienv hoqc taux benx diex nyei gong-bou oc, mbuo maaih deix mienh muoz-doic gorngv cuotv daaih nyei waac nor haiz oix longc norm qangx porv mengh deix. Maaih dauh gorngv taux dongh ninh faix nyei ziangh hoc, ninh mv duqv diex nyei hnamv fai mv duqv die nyei hnamv. Maaih camv nyei ih jaax hnoi fu'jueiv dongh wuov die caux maa maaih buonc dorh fu'jueiv cuotv seix yiem norm lungh ndiev daaih. Liuz aeqv, dongh maa lunx nyei ziangh hoc nor, die buatc maa kuh hnamv, buatc maa kuh hnamv, maa nyei buonv-sin hmien mueic kuh hnamv. Liuz aeqv, caux jienv doic yiem haih maaih fu'jueiv daaih. Mv baac dinh hnoi maa nyei buonv-sin hmien fangx goiv yienc liuz, die za'naaic tiuv hnyouv, mingh lorz ganh dauh, hnyouv mbiouh mingh lorz ganh dauh. Liuz aeqv, guangc jienv maa dorh fu'jueiv yiem biauv yaac maaih. Mv baac yie mv gorngv taux gorngv naaiv, naaiv se benx meih nyei jauv-louc. Yie mv hiuv duqv ndau wuov meih nyei jauv-louc, mv baac maaih mienh gorngv taux nor, maaih deix ndau wuov cuotv seix daaih diex faix nyei ndortv mingh, lunx nyei ziangh hoc, mbuo nyei diex maaih baengc fai buangh zuqc baengc za'naaic ndortv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo za'naaic lorngh dorngx dorngc nyei caux maa hlo hnangv, mv duqv die nyei hnamv, naaiv yaac maaih. Yie nyei m'sieqv dorn yietc dauh, ninh faix nyei ziangh hoc 47 hnyangx nyei dorngx, ninh nyei die ndau wuov ndortv mingh, ninh caux ninh nyei maa caux muoz-doic hlo, hlo daaih nor ninh gengh ngorc haic, ninh gengh ndau wuov qiemx zuqc diex nyei hnamv. Liuz aeqv, yie hiuv duqv gorngv ninh caa zuqc mv bung nor haiz oix hinc diex nyei hnamv bun ninh, mv baac mv haih zoux mv duqv hnangv ninh nyei cien diex zoux bun ninh. Mv gunv mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo nyei diex mbuo nyei die maaih buonc yiem mbuo nyei maengc fai mv duqv maaih buonc yiem mbuo nyei maengc, dorh mbuo hlo, hinc nyungc zeiv bun mbuo, hinc wuonv hnyouv. Gauh camv yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaic, wuonv hnyouv nyei jauv naaic oix zuqc hinc yiem diex wuov dauh cuotv daaih. Diex se benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, hnangv mbuo nyei sienx fim wuonv se yiem Ziouv Tin-Hungh nor. Diex wuov dauh oix zuqc hinc bun fu'jueiv buatc. Liuz aeqv, meih caa zuqc mingh. Se gorngv meih caa zuqc mingh nor, oix mbuox meih gorngv, maaih dauh diex, dongh wuov mv gunv mbuo benx dorn benx sieqv benx haaix nyungc mienh, da'faanh mbuo zipv ninh nor, ninh yietc liuz benx mbuo nyei diex, dongh hnamv mbuo gauh camv jiex mbuo nyei cien die cien maa, dongh korv-lienh mbuo gauh camv jiex mbuo nyei cien die cien maa, dongh guaax hnyouv mbuo caux haih zorng-mbenc bun mbuo, mv guangc mbuo, yietc liuz maiv zoux doqc zoux cunv mbuo, maaih dauh diex. dongh wuov mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc. Mv dauh Diex se mbuo nyei tin-dorngh Diex fai lungh zaangc Diex. Yiem da'yietv Yo^han da'3 zaang da'1 yiemc, Tin-Hungh duqv hnangv nor gorngv ninh ganh nyei waac bun mienh fiev njiec daaih, mbuo duqv doqc, yaac duqv hiuv duqv haiz taux Ziouv nyei waac bun taux dongh faix nyei ziangh hoc mv maaih diex mv maaih die nyei fu'jueiv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, se Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih, ndongc haaix hnamv yie, ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv joux waac se, naamh se dorn, nyouz se sieqv. Mbuo mienh waac ndo nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuox duqv heuc ninh nyei dorn fai ninh nyei sieqv naamh nyouz. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mv zeiz gorngv duqv mbuox hnangv, mv baac Tin-Hungh za'gengh zipv mbuo, dongh wuov mbuo nyiemc ninh nyei ziangh hoc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh mv maaih guaav fun, Tin-Hungh mv maaih guaav faqv. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, m'jangc dorn benx Tin-Hungh nyei dorn, m'sieqv dorn benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Yaac za'gengh kungx, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Dongh hiuv duqv Zaangc Diex wuov deix, dauh dauh hiuv duqv gorngv zeiz nyei cuotv seix daaih yie mv maaih cien die dorh yie, fai yie mv duqv zipv yie nyei cien die, hopv nyorx die nyei cien, hopv nyorx die nyei hnamv yiem yie nyei maengc. Mv baac yiem yie duqv zipv Yesu, duqv zipv Tin-Hungh bieqc yie hnyouv yie nyei maengc liuz, yie maaih dauh tin-dorngh Diex, dongh gan jienv yie, yie mingh haaix ninh yaac mv guangc yie. Yie nyei cien diex maaih qangx ninh zungv haih mborqv yie, maaih qangx ninh zungv haih zoux doqc bun yie, maaih qangx ninh zungv haih guangc yie, maaih qangx ninh zungv haih zoux cunv bun yie. Maaih qangx mbuo nyei cien diex hiuv nyei fai? Benx sieqv nyei mienh, hiuv duqv gorngv mv dauh ndau wuov, mv dauh muoc naaic nyei waac naaiv benx ndau wuov m'sieqv dorn. Maaih ziex dauh diex, dongh bun aapv eix gunv, bun waaic nyei jauv gunv wuov, maaih ziex dauh diex. Hnamv daaih yiem meih mbuo nyei laangz maaih deix mbuo zungv hiuv nyei. Maaih ziex dauh diex za'gengh zoux waaic haic nyei sic, mingh caa ganh nyei sieqv, mingh bueix ganh nyei sieqv. Maiv oix yaac zuqc mborqv, yaac zuqc aapv. Hnangv naaic, mbuo ganh nyei cien diex maaih jienv naaic longx haic. Se gorngv ninh yiem horpc, ninh dorh mbuo, tengx mbuo, orn hnyouv mbuo, maaih ziex nyungc maaih lamh longc gau. Mv baac mbuo nyei cien diex dongh wuov bun aapv eix gunv, bun Saadaan gunv, bun waaic nyei jauv gunv wuov, zungv haih zoux bun mbuo nyei hnyouv mun gau, mun jiex ndaangc, longc douz buov ga'nyiec ndopv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mun hnyouv naaic gauh kouv jiex mun beih. Mun beih, mun ndopv, mun jaan naaic mbuo haih lorz ndie ei, mbuo haih longc ziangh hoc ninh manc-manc longx nyei. Mv baac mun hnyouv gu'nyuoz naaic mv maaih ndie dapv duqv taux, mv maaih ndie haih bieqc duqv taux mingh zorc. Hnangv naaic, oix mbuox wuov dauh muoc oc, meih faix nyei ziangh hoc mv gunv meih maiv maaih die yiem meih nyei maengc, mv duqv zipv die nyei hnamv, mv baac yiem meih duqv zipv Tin-Hungh daaih, yiem naaic daaih Tin-Hungh dinh njiec bun meih, Tin-Hungh bun nzuonx meih. Naaiv se benx yietc nyungc wuonv hnyouv bun wuov dauh muoc. Jiex mingh aeqv, ndo wuov, aengx maaih dauh, maaih laanh mienh nor, ninh hnangv nor gorngv taux ndo wuov ninh hiuv hnyouv kouv hnyouv nyei jauv. Gorngv taux maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih guangc zuiz bun ganh nyei cai-doix yiem buangh liouh nyei jauv. Mv laanh mienh za'gengh kouv haic, weic zuqc ndaangc mbuo dorng jaa naaic, mbuo dingc hnyouv hnamv yietc laanh mienh. Mbuo zorqv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc juix bun wuov dauh mienh mi'aqv. Mbuo nyei sin dongh yietc nyungc mbuo ganh maaih leiz gunv, dongh faix nyei ziangh hoc nor mbuo nyei domh mienh tengx mbuo gunv. Yietv hlo daaih mbuo maaih leiz gunv mbuo ganh nyei sin. Mbuo nyei sin naaiv benx yietc nyungc jaaix haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Liuz aeqv, mbuo hnamv gau wuov dauh mienh zungv fungx mbuo nyei sin, fungx mbuo nyei hnyouv bun ninh bieqc daaih gunv mbuo, bieqc daaih caux jienv mbuo yiem. Mbuo zungv maiv maaih yietc nyungc nzaeng qiemx yiem mbuo nyei sin zaangc bun taux mv laanh mienh. Liuz aeqv, mbuo dingc hnyouv hnamv ninh, dingc hnyouv caux ninh dorng jaa. Ninh yaac laengz waac gorngv ninh hnamv mbuo, ninh oix caux mbuo dorng jaa cingx daaih haih longc doic. Longc jienv liuz hnangv haaix nor, ninh zoux hnyouv mv zingx, maaih zoux zorqv ninh nyei hnyouv mingh bun ganh dauh caux jienv hnamv, zorqv ninh nyei sin oix mingh bun ganh dauh caux jienv longc. Dongh wuov ninh nyei sin horpc zuqc ninh ganh caux mbuo, meih caux yie, yie caux meih juangc jienv hinc hnamv bun doic nyei sin wuov, oix dorh daaih mingh taan bun ganh dauh caux jienv longc. Hnangv nor zoux bun ninh mun hnyouv zeiz nyei lorqc. Meih gengh mun hnyouv nyei liuz, ninh mv dauh mienh gorngv taux mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih guangc zuiz, maiv hiuv duqv hnangv nor haih guangc zuiz bun dongh wuov mbuo hnamv haic wuov dauh, zoux bun mbuo ndongc naaiv nyei mun hnyouv. Jiex daaih mv nangc lauh naaiv maaih i buo dauh fin-saeng orqc duqv tengx jienv porv mengh taux guangc zuiz nyei jauv. Liuz yie sienx gorngv dongh meih mbuo duqv bieqc daaih muangx wuov deix, meih mbuo duqv haiz taux guangc zuiz nyei jauv. Ndau wuov ih muonz yie tov gorngv nangh nangv nor, tov gorngv nangh nangv nor, se gorngv oix gorngv taux guangc zuiz nyei jauv nor, ninh maaih camv yiemc gau. Ninh maaih camv yiemc haic taux gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Guangc zuiz nyei jauv naaiv aqc jiex bun lungh ndiev mbuo baamh mienh zoux. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo haih gaav bun mienh duqv, mbuo haih tengx duqv nyei, mv baac guangc zuiz nyei jauv naaiv gengh aqc haic bun mbuo baamh mienh zoux. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo ndortv hnyouv mun hnyouv nyei jauv naaiv, mv maaih haaix dauh haih dorh ndie bieqc mingh an duqv, mv maaih haaix dauh bieqc mingh haih zorc duqv. Kungx Tin-Hungh haih zorc duqv. Mv baac yiem deix meih nyei naanx naaic, se gorngv meih nyei naanx ba'laqc mun duqv ndo, mun duqv jangv nor, ninh oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei zorc, longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih longx. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh ndortv zuqc yiem guangc zuiz nyei jauv. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc guangc zuiz nyei jauv benx hlang benx limc benx koux ndoh jienv mbuo. Sienx Tin-Hungh daaih 10 lengh 20, 30, 40, 50 hnyangx, mv baac guangc zuiz nyei jauv maiv haih wuov zoux mv duqv nzengc. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbai jienv yiem, kekv jienv yiem. Mingh zoux leiz-baaix yaac kekv jienv mingh, nzuonx yaac kekv jienv nzuonx, weic zuqc guangc zuiz nyei jauv corc benx yietc nyungc mbuo bungx nqoi mv gaengh duqv. Oix bun mbuo mangc deix dien Ging-Sou yiem Ko^lo^si Ging-Sou 3 zaang 14 mingh taux 15, 13 mingh taux 14 liuz dangh yie hlaau zunv yiemc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei waac-nyouz. 13 yiemc, yiem Ko^lo^si 3 zaang. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyangc laanh. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyangc laanh. Naaiv aqc haic bun mbuo. Mbuo haih zoux hnyouv ndaauv nzunc baav duqv nyei, mv baac se gorngv zoux camv jienv camv jienv mingh naaic mbuo mv haih zoux duqv. Se gorngv mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Aqc gau bun mbuo taux guangc zuiz nyei jauv. Se gorngv ganh dauh nor nziex mbuo haih guangc duqv nyei, ganh nyungc sic nor mbuo haih guangc duqv nyei. Lengc jeiv buang liouh nyei jauv, mienh muoz, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, lengc jeiv buang liouh nyei jauv naaiv mv zeiz hungh hec bun mbuo guangc. Oix guangc gau, hnangv haaix nor haih wuov bun ninh la'kuqv mingh, mv baac ninh maiv haih la'kuqv, weic zuqc benx cuotv daaih nyei jauv, mun hnyouv nyei jauv, ninh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan. Nqorngv-famv nyei jaan naaic ninh zoux gong camv gau, ninh guinh jienv mingh guinh jienv daaih, guinh jienv mingh guinh jienv daaih, ninh daaih siou yiem jienv wuov mi'aqv. Liuz aeqv, maaih qangx naaic mbuo ndau wuov nyei maaih haaix nyungc fatv deix dien wuov bung ndau hnangv bun mbuo liemh zeih za'naaic biu bieqc mingh jangx taux wuov mi'aqv. Maaih deix dien haaix nyungc dongh wuov bun mbuo haih hungh hec jangx taux, ninh za'naaic aengx dorh mbuo mingh taux wuov mi'aqv. Hnangv naaic weic zuqc ninh hiuang hienv nyei sic, hniev nyei sic naaic ninh buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv jaan mingh zanc-zanc guinh jienv yiem. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, gengh aqc duqv zoux hnyouv ndaauv nyei. Mv baac mbuo ganh nor mbuo mv haih zoux mv duqv lorqc. Gengh mv haih zoux mv duqv, yie hiuv duqv aqc haic nyei bun mbuo. Liuz aeqv, oix zuqc guangc bun mienh hnangv Yesu guangc bun mbuo nor, mbuo jangx mangc gaax mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei auv zoux bun mbuo nyei sic, mbuo nyei nqox zoux bun mbuo nyei sic, meih kungx jangx taux naaic hnangv nor, meih daaih ndau wuov maiv haih la'kuqv aqv. Liuz jiex mingh da'nyeic nyungc yie oix za'gengh mbungh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo mi'aqv, dongh mbuo nyiemc liuz. Mbuo yaac guangc bun mbuo nyei nqox fai guangc bun mbuo nyei auv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox ninh yaac duqv tov zuiz, ninh duqv, mbuo duqv guangc bun ninh mi'aqv. Mv baac maaih yietc dauh ninh oix bun meih mv la'kuqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh bungx ndortv norm dorngx camv haic, se Saadaan. Saadaan naaic ninh maiv haih bieqc mbuo daaih gunv jienv mbuo zoux bun mbuo benx buoz-ndin mienh. Mv baac ninh haih hnangv nor zoux, ninh haih dorh jiez daaih mun hnyouv nyei sic bun mbuo jangx jienv maiv la'kuqv. Meih ganh yiem ndau lengh lengh nor, ndau wuov nyei, ninh haih bun meih jangx taux meih nyei nqox zoux bun meih hnangv haaix nor, meih nyei auv zoux bun meih hnangv haaix nor, maaih deix meih bueix jienv coux, ndaangc meih oix njormh, ndau wuov nyei mv deix ndau wuov hniev hnyouv nyei jauv benx cuotv aqv. Ndau wuov nyei meih nyei nqox pienx meih aqv, ninh maiv hnamv meih aqv, zanc ninh caux meih juangc jienv coux bueix naaic, ndau wuov nyei ninh naaic yietc dauh benx ndau wuov dorh nzuqc daaih baqv meih diqc daanx nyei mienh fai meih nyei auv aqv, benx ndau wuov nyei mv ziepc zuoqv bun meih nyei mienh aqv, meih juangc jienv coux bueix naaic ninh benx yietc dauh ndau wuov nyei meih nyei win-wangv. Saadaan haih dorh dongh benx jiez daaih nyei sic bun mbuo jangx, bun mbuo haiz, bun mbuo maiv la'kuqv. Mv deix naaiv mienh muoz-doic yie mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo maiv fingv norm dorngx nor, meih mbuo yietc liuz sienx Tin-Hungh, meih mbuo doqc Ging-Sou yietc hnoi doqc ziex baeqv nzunc, yietc hnyangx doqc dorng ziex baeqv nzunc, mbuo nyei ziangh maengc mv tiuv haaix nyungc. Mv tiuv weic zuqc mbuo bun normh mingh zaeng mingh muangx dongh wuov hoic mbuo, kuonx hnyouv mbuo, zoux bun mbuo suei wuov. Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo mi'aqv. Ganh dauh guangc bun mbuo mi'aqv. Mv baac Saadaan ninh hiuv duqv haaix nyungc zoux bun meih kuonx hnyouv, haaix nyungc zoux bun meih ndortv hnyouv. Meih mau yiem norm dorngx nor, Saadaan oix dorh naaic daaih bun meih haiz gauh maac, haiz gauh camv jiex dongh ganh nyungc. Liuz aeqv, maiv haih ndau wuov henv mingh wuov ndaangc. Meih ganh oix zuqc borngz norm dorngx. Haaix zanc ndau wuov nyei mun hnyouv nyei jauv nqox zoux cuotv bun fai auv zoux cuotv bun liuz nor, meih oix zuqc mbuox Tin-Hungh gorngv, dongh ih zanc yie haiz naaiv nyungc nyei kouv, naaiv nyungc nyei ga'naaiv buix ngatv jienv yie naaiv, hnamv mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv yiem benx Saadaan daaih. Dengv Yesu nyei mbuox zunc ninh cuotv mingh, mbuox ninh gorngv ninh mv maaih leiz dorh mv deix jauv daaih bun meih nzamc, bun meih jangx taux aqv. Tin-Hungh guangc bun meih mi'aqv. Meih oix longx mingh wuov hingv, meih oix henv mingh, mingh wuov hingv. Saadaan mv maaih leiz dorh mv deix jauv daaih bun meih nzamc, bun meih jangx taux. Meih maiv dengv jienv Yesu nyei mbuox zunc, meih maiv dengv jienv Yesu nyei mbuox hatc jienv dangv jienv mv deix jauv nor, yie mbuox meih, meih daaih mv haih ndutv aqv. Sienx Tin-Hungh daaih la'guaih mbai jienv nyorng jienv mingh taux meih nyei setv mueiz hnoi hnangv. Oix duqv longx, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv daaih bungx nqoi dongh zoux dorngc mbuo wuov dauh. Zoux dorngc mbuo dauh maaih deix meih nyei auv meih nyei nqox zoux dorngc liuz meih, ninh maiv nyiemc zuiz, ninh maiv tov zuiz bun meih. Liuz meih zuov jienv, haaix hnoi yie nyei auv yie nyei nqox daaih tov zuiz bun yie, daaih nyiemc zuiz bun yie nor, wuov nzunc naaic yie nyei hnyouv fong, yie haih duqv ndau wuov zipv hnyouv qaqv zoux mingh aqv. Zuov hnoi zuov hnoi, zuov muonz zuov muonz, zuov hlaax hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, meih nyei nqox mv daaih tov zuiz meih, meih nyei auv mv daaih tov zuiz meih. Liuz zoux bun meih kuonx naanc jienv mingh. Meih oix kuonx naanc ndongc haaix lauh? Meih oix hlorpv norm ga'naaiv buix ndongc haaix lauh? Meih oix nyiex norm ga'naaiv buix ndongc haaix lauh? Mbuox meih ganh, dingh njiec, yie maiv laengz bun mv deix jauv ndoh yie nyei hnyouv. Yie maiv laengz bun mv deix jauv nimc Tin-Hungh nyei baengh orn cuotv yiem yie nyei maengc. Yie ganh oix bungx nqoi yie ganh. Meih haih bungx nqoi meih ganh yiem mbuox Tin-Hungh gorngv, yie nyei nqox dorngc jienv yie ndongc naaiv camv, yie nyei auv dorngc jienv yie ndongc naaiv camv, ninh mv daaih tov zuiz yie, ninh mv daaih ndau wuov nyiemc zuiz bun yie, mv baac yie fungx bun Ziouv aqv. Yiem yie nyei hnyouv naaic yie maaih leiz gingc zuiz bun ninh, yie haih maaih leiz jaauv nzuonx bun ninh. Dongh ninh zoux mun yie wuov, yie haih zoux nzuonx bun ninh. Mv baac yie dingc hnyouv daaih gorngv yie maiv ei naaic zoux. Hnangv Yesu, ninh mv dorngc yietc nyungc hnyouv mienh dorh jaa-sic daaih hoic ninh. Ninh maaih leiz heuc yietc guanh fin-mienh daaih mietc nzengc deix win-wangv. Mv baac Yesu gorngv, yie mv hnangv naaic zoux. Yie mv haih qaqv maaih lingc yie haih heuc yietc guanh fin-mienh njiec daaih mietc nzengc deix win-wangv, meih mbuo hiuv nyei fai? Mv baac yie nyei win-wangv ndongc naaiv camv naaiv yie zungv mv zoux. Fih hnangv nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Jaauv win nyei jauv naaiv Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh nyei buonc. Mv dungx mingh jaauv win, liuz yaac mv dungx mingh zuov. Se gorngv meih nyei nqox daaih benx hnyouv ngaengc nyei mienh, meih nyei auv benx hnyouv ngaengc nyei mienh, benx ndau wuov mv haih zatv ganh njiec, mv maaih suonc hnyouv nyei mienh nyiemc zuiz bun meih, mv dungx zuov aqv. Bungx nqoi meih ganh. Henv yiem ih hnoi mingh taux Tin-Hungh dingc bun meih nyei hnoi-nyieqc wuov, bun meih haih duqv kuh yiem, bun meih haih duqv orn-lorqc. Mv zeiz nor meih daaih yietc liuz nyiemv jienv yiem, yietc liuz m'zing ndorpc ndorpv nyei yiem, yietc liuz kouv jienv yiem. Oix mbuo oix diev kouv taux haaix zanc? Maaih ziex dauh m'sieqv dorn daaih buangh yie gorngv taux mv deix jauv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei nqox, meih zuov meih nyei nqox daaih zoux, meih nqox mv laengz zoux. Meih zuov meih auv, meih auv mv laengz zoux liuz, meih oix benx baengc mienh ndongc haaix lauh? Meih oix bun mv deix jauv zorqv meih zoux mbai mingh, zorqv meih zoux kouv mingh benx ndongc haaix lauh? Yiem deix meih dingc oc. Se gorngv meih oix longx ih hnoi, meih juix nzengc bun Tin-Hungh liuz, meih jiez gorn longx jienv mingh aqv. Mv baac se gorngv meih aengx siou jienv siou jienv nor, m'daaih mv haih longx mingh. Hnangv naaic, se tov mbuox ndau wuov, dongh wuov maiv haih guangc zuiz bun ganh dauh nyei mienh. Fingv yiem mv norm dorngx. Gorngv meih mv fingv yiem naaiv liuz, mv gunv meih mingh buangh haaix dauh ndie-sai, mv gunv meih mingh buangh haaix dauh orn hnyouv sai, mv gunv meih mbuox mienh daux gaux bun meih ndongc haaix camv, weic zuqc meih ganh juonh jienv nanv jienv mv kangv fungx bun Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv aapv mbuo fungx bun Tin-Hungh dongh wuov mbuo ganh juonh jienv nanv jienv hlorv jienv nyei ziangh hoc. Maaih ziex dauh mienh naaic hnangv nor, ninh nyei jauv-louc naaic hnangv naaic, Ziouv aac, dongh yiem yie nyei buoz mv ndunh ga'naaiv naaiv zoux hoic gau yie, zueiz gau yie, congx gau yie. Ziouv aac, naaiv zorqv mingh zorqv mingh, mv baac mbuo ganh juonh jienv nanv jienv mv bungx nqoi buoz. Mbuo mv bungx nqoi buoz bun Tin-Hungh, hnangv naaic Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo maeqv mbuo nyei buoz daaih bungx nqoi bun ninh. Tin-Hungh maiv aapv mbuo hnangv nor zoux. Hnangv naaic, oix zuqc hoqc zoux oc. Meih hoqc zoux nziouv, meih duqv longx nziouv. Meih mv kangv hoqc zoux, meih daaih yietc liuz hnangv nor kouv jienv mingh. Se gorngv deix waac hniev deix nyei bun taux dongh zuqc mun nyei mienh. Mv baac zuqc mun nyei mienh naaiv ninh maaih i yiemc. Maaih yiemc nor qiemx zuqc mbuo korv-lienh liuz ninh aeqv, ninh maaih maanc longx henv jienv faaux aqv. Maaih mienh naaic kungx oix mienh korv-lienh ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, gorngv orn hnyouv nyei waac, orn hnyouv nyei waac bun ninh mbuo hnangv, yietc liuz caaiv jienv caaiv jienv ninh mbuo njiec, ninh mbuo ganh mv haih ceix ninh mbuo ganh faaux. Maaih ziex dauh m'jangc dorn m'sieqv dorn, se gorngv meih benx kungx oix mienh daaih piun meih, daaih piun meih, daaih orv aeqv meih hnangv, meih ganh mv zoux meih nyei buonc nor, meih yietc liuz hnangv naaic mun, yietc liuz hnangv naaic kouv, meih mv haih cengx meih ganh faaux aqv. Mun nyei ziangh hoc mun, kouv nyei ziangh hoc kouv, longx nyei ziangh hoc jiez sin daaih yangh jauv mingh. Mv dungx aengx zueiz jienv wuov, aengx zuov mienh daaih piun mbuo, aengx zuov mienh daaih ken mbuo, hnangv naaic mbuo ganh yietc liuz benx fu'jueiv mbuo mv haih hlo aqv. Mienh muoz-doic, meih mbuo buatc yie njaaux jienv mingh nor, meih mbuo hiuv duqv gorngv, o, dauh fin-saeng naaic gengh ndau wuov hnangv nor orqc, gengh ndau wuov njaaux duqv beqv haic niaa. Weic zuqc maaih mienh naaic gengh guenx, oix mienh gorngv waac longx nyei, gorngv waac ndau wuov gaam nyei, gorngv waac hnamv nyei mingh piun ninh mbuo hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx zipv naaiv nyungc mienh, meih mbuo yietc liuz yiem wuov zuov mienh mingh piun mbuo hnangv. Aav dangh mienh mv mingh piun mbuo liuz, mbuo kouv nyei aqv, mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Mv zuqc hnangv nor zoux. Mbuo benx domh mienh aqv, nzang nyei ziangh hoc nzang, fingv nyei ziangh hoc fingv, zoux nyei ziangh hoc zoux, nyanc nyei ziangh hoc za'gengh nyanc, nyanc baac siou jiex liuc leiz gengh mingh gengh zoux diuh nyungc. Mv dungx benx ndau wuov nangh zuoqc biaav. Gorngv waac hniev deix nyei bun deix ndau wuov mienh mv baac weic zuqc se gorngv meih mbuo zipv daaih nyei za'eix meih mbuo longc nor, ziouc tengx duqv mbuo. Maaih mienh muangx mienh njaaux ndongc haaix camv, njaaux ndongc haaix longx, njaaux liuz zipv liuz mv dorh mingh longx, dinh hnoi daaih aengx paan nqaang mi'aqv. Dinh hnoi dongh wuov deix jauv ninh daaih aengx benx cuotv daaih. Hnangv naaic, fingv oc, mienh muoz-doic, fingv deix jauv aqv. Ok, mbuo ndau wuov, mv kang mbuo gorngv ziangx mbuo naaiv, weic zuqc yie oix ndouh saaix meih mbuo. Se gorngv yie njaaux mbuo naaiv yie kungx ndau wuov orn hnyouv, orn hnyouv, orn hnyouv, mbuo kungx piun mbuo nor, mbuo yietc liuz mv haih hlo aqv. Mv baac yie maaih qangx njaaux, maaih qangx yie zuqc ndouh saaix mbuo. Meiv Guoqv nyei waac gorngv challenge. Challenge meih mbuo, ndau wuov to grow, ndau wuov ndouh saaix mbuo hlo faaux, zorqv banh zeic, ndau wuov nyei cengx ganh faaux. Jiex mingh ndau wuov, da'faam kang dorn maaih mienh jiex daaih norm leiz-baaix oc, tov zuiz mv dauh youz mv dauh gormx bei. Ndau wuov Lai Jiem fin-saeng yaac guaax hnyouv, Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac guaax hnyouv, yie yaac guaax hnyouv oix dau meih mbuo nyei waac taux hnangv haaix nor mbuoqc njaaux fu'jueiv, mv baac ziangh hoc mv bun mbuo daaih nor, ziangh hoc zoqc daaih yaac mv oix bun mienh muoz-doic zuov lauh nor heuc meih zuov taux ih muonz, taux ih muonz aqv, oix ndau wuov gorngv taux deix dien mv kang jauv-louc. Liuz se gorngv mbuo oix hoqc camv mingh nor, mbuo aengx haih duqv hoqc camv mingh taux ndau wuov mbuoqc njaaux fu'jueiv nyei jauv. Mbuoqc njaaux fu'jueiv nyei jauv naaiv ninh maaih camv nyungc za'eix. Mv zeiz hnangv mbuo mienh loz-hnoi ndau wuov nyei za'eix naaic. Dongh bouc aeqv, ndau wuov nyei hemx nyei waac, ciouv nyei waac daaih ndaangc. Fai maaih mienh nor, ndau wuov nyei waac mv daaih ndaangc aeqv, ba'nyaengv taux ndaangc, ba'juonh taux ndaangc, zaux ndiqv taux ndaangc. Hnangv naaic zeiv zien mbuoqc njaaux fu'jueiv nyei jauv nor, oix zuqc longc kuv waac daaih ndaangc. Longc ndaangc fu'jueiv zoux dorngc nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc maaih yietc nyeic nyei dingc daaih hnangv haaix nor mbuox ninh mbuo mengh baeqc taux ninh mbuo zoux dorngc. Se gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc nor, ninh mbuo oix zuqc nzipc, oix zuqc zipv dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Liuz taux ninh mbuo za'gengh zoux dorngc, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, meih mv dungx zoux, meih zoux naaic mv horpc, zoux naaiv ndau wuov ninh haih waaic meih, zoux mun meih, zoux ga'naaiv waaic, waaic liuz mbuo ndau wuov mv maaih aqv, fai oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Longc kuv waac mbuox ninh ndaangc. Gorngv kuv waac gorngv liuz ninh mv muangx, wuov nzunc aeqv, mbuo haih longc baqv hnyouv nyei waac. Baqv hnyouv nyei waac se bun wuov dauh fu'jueiv hnamv taux mbuo naaic nyei waac naaic, bun ninh zuqc dingh dangh corng dangh mangc gaax, gorngv ninh za'gengh ei naaiv zoux jienv mingh nor, longx bun ninh fai waaic bun ninh fai waaic bun ganh dauh. Da'yietv longc kuv waac, da'nyeic longc baqv hnyouv nyei waac bun fu'jueiv ndaangc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv taux mv deix jauv naaiv hnangv haaix nor naaic taux baqv hnyouv nyei waac nor, diex hnoi mbuo longc ganh norm qangx hoc. Liuz se gorngv mbuo longc kuv waac mbuox liuz ninh, ninh mv muangx, mbuo longc baqv hnyouv nyei waac gorngv liuz ninh, ninh mv muangx, wuov nzunc nor ninh ndouh saaix meih nyei hatc maaz. Mv dauh fu'jueiv, meih kuv waac gorngv liuz ninh mv muangx, baqv hnyouv nyei waac gorngv liuz ninh mv muangx, ninh corc zoux jienv mingh nor, ninh ndouh saaix meih. Mangc gaax yie nyei die maaih banh zeic nyei fai? Mangc gaax yie nyei maa za'gengh maaih banh zeic nyei fai? Maaih ziex dauh fu'jueiv naaic domh mienh mv mengh baeqc, ninh mbuo ngaengc nyei hnyouv ngaengc nyei a'leiz naaic ninh mbuo ndouh saaix meih, mangc gaax meih za'gengh maaih banh zeic nyei fai? Weic zuqc maaih ziex dauh die ziex dauh maa naaic kungx duqv sung nzuih hnangv. Gunv zoux longx deix oc, daaih yie mborqv meih, daaih yie mborqv meih. Ziangh hnoi gorngv taux hmuangx mv buatc mborqv yietc nzunc. Gorngv ziex hnoi ziex hnyangx ziex hlaax nyeic yie mv buatc mborqv yietc nzunc, kungx gorngv duqv joux waac, daaih naaic yie mborqv meih, daaih yie mborqv meih. Gorngv gau fu'jueiv za'naaic mangc domh mienh mv faaux mueic. Kungx gorngv hnangv mv buatc maaih banh zeic zoux haaix nyungc bun yie. Fu'jueiv za'naaic duqv saaix mi'aqv. Naaic dauh baav fu'jueiv ninh baac baac ndouh saaix domh mienh, mangc gaax domh mienh za'gengh maaih hatc lingc bun yie nyei fai. Maaih ziex dauh yie korv-lienh gau mv bung gorngv taux fu'jueiv nyei jauv oc. Maaih ziex dauh fu'jueiv zoux bun domh mienh kouv gau. Domh mienh benx fu'jueiv, fu'jueiv benx domh mienh. Weic zuqc fu'jueiv zoux sic daaih hatc jienv domh mienh die maa die maa, gamh nziex mv zoux haaix nyungc, gamh nziex mv gorngv haaix nyungc bun ninh mbuo duqv saaix gau. Hnangv naaic, dongh fu'jueiv taux bouc ninh ndau wuov ndouh saaix meih nyei hatc maaz nyei ziangh hoc, ninh Meiv-Guoqv nyei waac gorngv challenge parents' authorities. Mangc gaax domh mienh za'gengh ndau wuov nyei maaih haaix nyungc hatc lingc bun yie. Se gorngv taux norm bouc nor, wuov nzunc ndau wuov nyei mbuo haih ndau wuov mborqv jaux ninh aqv. Naaic yie tov aengx porv mengh taux mv joux waac, mborqv fu'jueiv caux mborqv njaaux fu'jueiv ninh mv fih hnangv oc. Mborqv fu'jueiv caux mborqv njaaux fu'jueiv naaic ninh mv fih hnangv. Mborqv fu'jueiv naaic dongh wuov mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo hinc ga'qiex nyei ziangh hoc wuov mbuo mborqv mbuo fu'jueiv. Mv baac fu'jueiv zoux dorngc nor mbuo mborqv njaaux. Mbuo mborqv njaaux fu'jueiv naaic weic oix bun ninh fingv yiem dongh ninh zoux dorngc nyei dorngx wuov, fingv yiem naaic weic haaix diuc mbuo mv oix ninh zoux, weic haaix diuc ninh oix zuqc dingh. Naaic mborqv se baac baac zoux mun wuov laanh mienh. Mv baac mborqv njaaux se weic zorqv zuiz taux zoux dorngc nyei dorngx, zoux dorngc nyei jauv, fingv wuov laanh mienh nyei fu'jueiv, fingv wuov dauh fu'jueiv nyei hnyouv, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Mborqv caux mborqv njaaux se mv fih hnangv. Mborqv njaaux se zorc mbuo nyei hnyouv, zieqv mbuo nyei eix leiz, zieqv mbuo nyei fiem-fingx. Mborqv se zoux mun ndau wuov nyei buonv-sin, zoux mun ndau wuov buonv-sin daaih liuz zoux mun mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic. Liuz hnangv naaic gorngv, gorngv mborqv ni, mborqv haaix? Maaih mienh hnangv naaic taux mborqv haaix. Yie oix mbuox mbuo gorngv, oix se gorngv ndau wuov fu'jueiv mv muangx waac nor, meih haih longc ndau wuov nyei biaav-bin fai? Mv dungx longc ga'naaiv gauh hlo, weic zuqc hlo naaic, zien-zien mborqv naaic meih oix ndau wuov bun dauh fu'jueiv hiuv duqv gorngv meih benx domh mienh, meih maaih hatc lingc nyei, ninh oix zuqc muangx meih, dongh wuov ninh zoux dorngc nyei dorngx naaic. Se gorngv mbuo mborqv fu'jueiv naaic, mv zeiz kungx mun ninh nyei ndopv hnangv, aengx mun ninh nyei orv, mun taux ninh nyei mbungv nor, naaic mv zeiz mborqv njaaux, naaic benx mborqv mi'aqv. Mbuo ndau wuov nyei mborqv njaaux naaiv, mbuo kungx hinc hatc maaz bun wuov dauh fu'jueiv hiuv duqv gorngv, meih zoux dorngc nyei dorngx naaiv, meih oix zuqc ndaam-dorng. Yie domh mienh, yie zipv mv duqv, yie mbuox liuz meih, yie donv liuz meih, meih mv muangx, liuz yie njiec lingc ndau wuov hatc meih. Meih mv gauh hlo yie, meih mv gauh henv yie, meih mv gauh jiex ndaangc yie, yie mv bun meih nyei eix leiz fiem-fingx daaih gunv yie benx meih nyei die meih nyei maa. Meih hinc naaic bun fu'jueiv duqv buatc norm dorngx hnangv. Liuz aeqv, mborqv haaix oix zuqc yiem jaaiv njiec ga'ndiev oc. Yiem jaaiv njiec ga'ndiev maengx. Gauh camv se gu'kuotv norm. Gu'kuotv norm naaic, ninh ndo wuov mbuo mborqv gu'kuotv norm nor, ninh mv zoux waaic ninh nyei buonv-sin haaix norm dorngx. Se gorngv mbuo yiem ndo wuov jaaiv faaux nor, hnangv yie gorngv wuov, gu'nyuoz maaih mienh ndiqv fu'jueiv, ndiqv fu'jueiv nyei la'nyapv. Meih ndiqv la'nyapv zoux bun ninh fopc, zoux bun ninh ndo wuov ndiqv ninh la'kuotv nor, zoux bun ninh ga'sie nor, ninh tauv qiex mv cuotv, weic zuqc maaih hlan, maaih piom, maaih mau nyei ga'naaiv dongh wuov longc jienv haic zaangv maengc yiem gu'nyuoz. Tin-Hungh bun la'saengx mbungv camv diuh nyei daaih benx yietc norm qorng beu jienv, benx qorng gunv jienv taux gu'nyuoz mau nyei dorngx. Liuz aeqv, se gorngv mbuo mborqv mbuo ndiqv dongh wuov yiem la'nyapv faaux nyei dorngx naaic, ninh haih zoux waaic dauh mienh jangx jienv. Se gorngv mbuo mborqv fu'jueiv haih zoux waaic dauh fu'jueiv, ninh nyei mbungv haih nauv fai gu'nyuoz ninh nyei mau nyei dorngx haih waaic nor, wuov nzunc naaic mv zeiz mborqv njaaux mi'aqv, meih mborqv doqc mi'aqv. Liuz aeqv, m'nqorngv naaic mbuo mv maaih leiz mborqv, mv maaih leiz mborqv m'nqorngv. M'nqorngv naaic ninh benx maaih m'nqorngv-famv yiem naaic, m'nqorngv-famv ninh zoux gong gunv nzengc mbuo ndo wuov ziangh norm sin, mbuo ziangh dauh mienh nyei maengc. Maaih deix mienh mborqv ndo wuov fu'jueiv longc ga'naaiv hlo gau, longc fu'jueiv nzueic m'nqorngv zoux bun fu'jueiv nyei m'nqorngv-famv lunc, fu'jueiv za'naaic hngongx mi'aqv, ziangh seix hngongx, hnamv nyei jauv yaac donx, ndo wuov fun-bienh yaac donx, zoux banh zeic yaac mv maaih, weic zuqc domh mienh mborqv m'nqorngv zoux bun fu'jueiv nyei m'nqorngv waaic mingh. Hnangv naaic, yiem mborqv yiem haaix mv maaih leiz mborqv yiem ndo wuov jaaiv faaux gu'nguaaic maengx. Se gorngv yiem jaaiv faaux gu'nguaaic maengx nziex meih haih fitv diqc daanx, ok. Se gorngv meih haih longc biaav-bin fitv diqc daanx nor, ndo wuov nyei norm dorngx naaic duqv nyei, fitv bun ninh ndo wuov zieqv duqv gorngv ndo wuov meih hinc hatc maaz. Mv baac se gorngv mun gauh camv jiex ndopv nor, jangx jienv oc, mun gauh camv jiex ndopv nor, meih zoux waaic dauh fu'jueiv mi'aqv, meih mborqv ninh aqv, meih mv zeiz mborqv njaaux ninh aqv. Hnangv naaic niouv normh ni, niouv normh duqv nyei. Mienh muoz-doic, yiem go haic mbuo mangc mv nangc zien. Yie nyei normh naaiv, ndo wuov, mbuo gorngv normh biouv dongh wuov cunx dangh normh hiuv nyei dorngx naaiv oc. Yie nyei, ndo wuov, nyei maa gorngv, weic zuqc ndo wuov yie nyei mbuox se heuc Nyutc. Nyei maa naaic ninh hnamv yie haic, heuc yie zoux Guv Nyutc. Ninh haaix zanc qiex jiez ninh gorngv, meih dauh Guv Nyutc sinx nor, meih deix normh biouv jouh jouh naaic meih mv muangx waac dangh naaic yie buov sim daaih cunx tong mingh, zorqv mbiuic dangh jienv, zorqv norm hiuv dangh jienv. Hnangv naaic yie gamh nziex nyei, zanc norm ziangh hoc naaic yie mv oix nyei maa ndo buov sim daaih zorqv yie nyei naaiv normh zueiz tong weic zuqc kungx sieqv dorn dangh norm hiuv hnangv jangc dorn naaic mbuo mv dangh. Nor mv baac nyei maa a'loc niouv yie nyei naaiv normh biouv, maaih ziex nzunc naaic nyei maa gengh nietv weic zuqc dongh faix nyei ziangh hoc nor, mienh muoz-doic nyei hiuv yie yietc dauh naaic ceux deix nyei. Yie yietc dauh hnangv Janx-Taiv waac gorngv ndo wuov ดื้อ deix. Yie benx yietc dauh เด็กดื้อ. Yie nyei domh mienh aqc duqv goux deix yie. Mv baac laengz zingh ninh mbuo mv guangc yie oc. Ndo wuov nyei normh niouv duqv nyei, mv baac mv dungx nanv jienv normh baeng faaux. Maaih deix nanv jienv normh baeng faaux zoux bun ndopv nzaeqv liuz nziaamv cuotv. Maaih deix mbuo mborqv naaiv normh daaih danc bieqc gu'nyuoz zoux bun normh gingx waaic. Normh naaiv ninh nitv fatv ndo wuov m'nqorngv-famv camv nyei. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mbuo za'gengh oix nietv ninh nyei normh, niouv ninh nyei normh nor, nietv niouv bun ninh hiuv duqv gorngv ndopv mun yiem ndopv. Liuz aeqv, mv dungx ndo wuov nyei mun bieqc gauh camv jiex ndopv. Ngaengv m'nqorngv nor mv ngaengv aqv, dingh aqv oc. Dongh haaix dauh wuov guenx ngaengv m'nqorngv fu'jueiv wuov dingh, mv dungx ngaengv. Zoux hnyouv meih ngaengv ninh nyei m'nqorngv, weic zuqc meih guenx mingh meih oix bun ninh nyei m'nqorngv-famv jangx taux ninh zoux dorngc nyei jauv, mbuox liuz ninh aengx mv muangx, aengx zoux, mbuox liuz aengx zoux, meih oix ngaengv ninh m'nqorngv bun ninh jangx duqv. Mv baac meih ngaengv camv deix hnoi ninh m'nqorngv-famv waaic mingh, ninh gauh yietc liuz mv jangx, ninh zoux dorngc nyei jauv gauh camv jienv faaux aqv. Hnangv naaic, m'nqorngv maiv ngaengv oc. Normh nietv duqv nyei, niouv duqv nyei, sin yiem jaaiv njiec wuov douc longc ndo wuov biaav-bin fitv deix baav bun ninh zieqv duqv gorngv meih benx domh mienh, meih hatc ninh. Mv baac zien-zien nor ndo wuov nyei, mv zuqc njiec taux ndongc naaiv ndo. Se gorngv mbuo haih njaaux haih dorh mbuo fu'jueiv, mbuo haih njaaux haih dorh mbuo fu'jueiv nor, mv zuqc mingh taux oix zuqc longc biaav-bin fitv, longc ndiangx-ndonx mborqv, mv zuqc mingh taux naaic. Mv baac weic domh mienh maiv haih dorh fu'jueiv yiem muangx domh mienh, yiem gamh nziex domh mienh, yiem taaih domh mienh liuz aeqv, bun fu'jueiv duqv saaix mingh aqv, cingx daaih mingh taux naaiv norm bouc. Pou-tong haih dorh fu'jueiv, haih njaaux fu'jueiv nyei domh mienh nor, mv zuqc mingh taux gorngv nzunc nzunc benx cuotv daaih naaic oix zuqc mborqv naaic, mv zuqc mingh taux naaic. Nqa'haav hingv gorngv mbuo oix hoqc taux muonc taux naaic, mbuo daaih hoqc hiuv muonc taux naaic. Liuz nor, ziangx aqv, dongh mienh muoz-doic naaic nyei wuov deix waac wuov, meih mbuo naaic yietc joux oc, yie dau mbu'ziex ziepc joux, mbu'ziex baeqv joux, mbuo nyei waac-dau. Baac se hnangv nor mbuo dingh jienv naaiv liuz, juix ziangh hoc nzuonx bun ndau wuov dorh wuic nyei mienh, bun Aa Jien fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng aengx ndau wuov dorh mbuo gorngv deix waac liuz, bun qangx mbuo aengx corngh diqv dien liuz mbuo daaih aengx laamz zaux bieqc dongh wuov diex nyei gong-bou. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh Nyutc Sin fin-saeng oc, duqv daaih dau deix mbuo nyei waac-dau dongh mbuo naaic daaih gengh longx haic weic zuqc mv deix waac waac naaic naaic gengh dongh mbuo haih dorh daaih longc duqv yiem mbuo nyei naaiv norm ziangh hoc aqv. Oc, hnangv naaic nor laengz zingh oc Nyutc Sin fin-saeng duqv dau bun mbuo. Gorqv-kaeqv aac, hnangv naaiv gorqv-kaeqv nyei biorngh njang naaic wuov mv muangx waac maa ngaengv gorx njang nengx zeiz aqv. Mv zeiz, mv zeiz. Laai aac, ndau wuov nyei Ging-Sou gorngv mbuo nyei m'nqorngv ndau wuov njang faaux mbuo mba'biei zoqc naaic, Tin-Hungh bun mbuo hoqc hiuv camv, liuz mbuo duqv buangh camv hoqc hiuv camv. Meih mangc maah, gorqv-kaeqv nyei gauh njang diqv dien yie nyei, yie nyei gauh njang deix meih nyei, meih yaac oix zuqc mbuo jienv dien hnoi tov Tin-Hungh tengx jienv meih mv dungx njang hnangv yie mbuo. Bun cing, nqorngv njang bun cing gorngv maaih cong-mengh camv nor oc, nor gengh guai nyei wuov nyungc mienh oc, naaiv nor se gorngv jatv benx deix baav caux mbuo. Zeiz nyei oc mienh muoz aac, hnangv fin-saeng dau gengh longx haic, gengh zien haic oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz dongh wuov dauh joux waac naaic oc, dongh mbuo mun hnyouv bun mienh mbuo mv dungx jangx, gunv guangc nqoi oc, gunv guangc nqoi oc. Mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh liuz guangc nqoi oc. Dauh dauh baamh mienh mbuo maaih qangx haih dorngc nyei. Se gorngv ninh mbuo dorngc liuz, ninh mbuo tov zuiz mbuo, mbuo guangc nqoi bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv, yietc liuz mv goiv hnyouv hnangv fin-saeng nor, gunv jamv guangc oc, gunv gorngv mv dungx aengx daaih hietv hnyouv aengx hoic jienv mbuo, yietc seix nyiemv taux doz fai nyiemv taux cuotv baengc hnangv, mv dungx hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv nor aengx laengz zingh oc, mborqv fu'jueiv yie mv baac fu'jueiv ziouc se maiv nangc 13, sieqv naaiv se 13, 12 hnyangx jiex, dorn naaiv 15 aqv oc. Hnangv naaiv nor ziouc se mborqv mv nangc duqv oix zuqc njaaux, mv baac nzunc baav naaiv oix zuqc mborqv nyei oc, weic zuqc wuov mv muangx waac. Mv baac fin-saeng gorngv nor oix zeiz nyei, jiex nzunc mbuo fin-saeng gorngv nor, mbuo oix mborqv fu'jueiv jiex nzunc mbuo zuqc hnamv longx dangh weic zuqc mbuo mborqv ninh naaic mbuo oix zuqc mborqv duqv horpc oc. Mv zeiz nzunc baav jiex jiex zeiz nyei lorqc, mbuo nzunc baav jiex jiex naaic mbuo jiex jiex ziangh hoc naaic mbuo hnangv jangx gorngv mv haih gunv mbuo ganh wuov nyungc aqv. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv liuz dongh fin-saeng njaaux nyei nor, mbuo oc dorh mingh zoux mborqv duqv nyei, longc biangh-bin mborqv, gu'kuotv mborqv, baav diqc daanx fai mv dungx mborqv taux gu'nyuoz jaan mbungv oc. Hnangv naaiv nor mborqv njaaux mbuo, mborqv mbuo hnamv. Yie hiuv duqv nyei lorqc gorngv mbuo dauh dauh mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv haic lorqc. Mv baac wuov norm ziangh hoc dongh mbuo qiex jiez ziangh hoc naaic mbuo jienv naaic mv zeiz mborqv njaaux, mv baac mbuo mborqv fiuv ga'qiex, mbuo yaac qiex jiez nor. Nor mbuo qiex jiez ziangh hoc nor bun mbuo ngaatc jienv nyaah mingh lorz dorngx mingh ndaangc oc, mv dungx gaengh norm ziangh hoc mborqv. Wuov norm ziangh hoc dongh mbuo qiex jiez naaic, hnangv haaix mbuo mborqv naaic daaih mun taux hnyouv, mun taux fu'jueiv nyei gu'nyuoz nzengc oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh. Nor ga'kaeqv ni maaih deix dien, maaih deix haaix nyungc jaa taux naaiv deix i joux nyei waac nyei fai waac naaic nyei jauv? Ga'kaeqv duqv koi ga'kaeqv nyei maiv? Ga'kaeqv duqv koi ga'kaeqv nyei maiv? Mv benx ninh mbuo gorngv haiz ga'kaeqv qiex. Tov zuiz oc, tov zuiz laah, yie la'kuqv mingh ni. Meih gorngv nyei m'nqorngv njang, yie haiz niouv meih m'normh, meih gorngv nyei m'nqorngv njang. Nimc mingh weic zuqc mbuo gox deix nor la'kuqv deix oc. Naaiv gaax se yie camv oc. Yie aengx gorngv taux jauv maaih naaic gorngv ndau wuov, gorngv taux mborqv fu'jueiv jauv nor, zien-zien nor benx duqv nor mbuo mv mborqv fu'jueiv gauh longx jiex oc. Mbuo gorngv njaaux, mbuo gorngv njaaux weic zuqc mbuo mborqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac za'gengh haiz qiex jiez nyei, ninh mbuo haiz mun nyei. Naaiv ninh mbuo hoqc hiuv duqv gorngv haaix dauh mv muangx waac fai haaix dauh zoux mv horpc ninh mbuo nor, nqa'haav ninh mbuo mborqv. Zoux bun ninh mbuo, naaiv ninh mbuo haih mborqv jaax nyei. Se gorngv benx duqv nor mbuo mv mborqv gauh yaauc jiex lorqc oc. Mbuo fu'jueiv hnangv gorngv nzunc baav naaic, yie nyei m'sieqv dorn nor mborqv jiex, yie maaih nduqc dauh dorn hnangv nyei faix wuov zanc yie buatc nyei m'sieqv dorn nor mborqv nyei. Ninh mborqv liuz nor mv baac buatc fu'jueiv nyiemv nor ninh ganh nyiemv gauh camv deix ninh fu'jueiv nyei. Ninh dorn nyiemv nor ninh ganh nyiemv camv deix. Buatc ninh dorn mun nor, ninh buatc ninh gauh mun. Mborqv liuz ndau wuov nzunc baav nor cing-jaang haic siqv fai nor, heuc ninh dorn daaih nor zorqv ninh, ninh zorqv ndie nzaatv nor, ninh ganh wuom-mueic ndortv jienv mingh, nyiemv jienv mingh, nzaatv jienv ndie mingh, yangh daaih die dauh maanh daaih hnangv naaic nor lorqc. Mbuo oix mbuo fu'jueiv muangx waac, oix mbuo fu'jueiv yiem longx nyei dorngx, mv zoux dorngc, mv yangh dorngc jauv, mv dungx gan die dauh zoux mv horpc nyei sic nor, mbuo mv daaih mborqv deix. Mv baac zien-zien nor se gorngv mbuo gengh gorngv longx njaaux longx ninh mbuo nor, bun ninh mbuo jangx jienv nor, nqa'haav nor ninh mbuo hnamv daaih gauh jangx jienv nor ninh mbuo mv nangc zoux oc. Laaix haaix nor meih ni meih gorngv yie nor meih ganh mborqv deix ndau wuov a'sieqv caux a'dorn mbu'ziex laeh, meih gorngv meih mborqv nyei. Wuov zinh ndaangc ninh faix nor se mborqv nyei oc, mborqv njaaux nyei. Hnangv ninh mbuo faix ziangh hoc ninh mbuo zuqc ganh mborqv, mv baac ih zanc hnangv dorn wuov dauh nor mbuo mborqv mv duqv, 14 hnyangx bieqc 15 hnyangx aqv, zuqc maaih maanc gorngv, gorngv hnyouv zuqc gorngv suonc. Mv gorngv wuov, mv gorngv longx aqv, daaih ninh da'nqaang nor mborqv mbuo. Gorngv jaax nor, weic zuqc hnangv mbuo oix gorngv a'jang mbuo waac naaic gorngv fu'jueiv hitv deix mbuo mingh hoqc hiuv nor hnamv daaih fin-saeng maaih maanc porv mengh gorngv fu'jueiv haiz kang, haaix norm hnyangx-jeiv taux haaix norm hnyangx-jeiv dongh mbuo mborqv duqv, haaix norm hnyangx-jeiv faaux mbuo yaac mborqv mv duqv. Hnangv naaic nor mbuo haih hoqc hiuv taux naaiv kang jauv dingc hnoi mbuo daaih hoqc naaiv norm houx-dauh nor hnamv daaih mbuo haih hoqc hiuv duqv hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv oc. Hnangv naaic nor, mv baac laengz jeiv nyei, a'jang mbuo gorngv taux mbuo naaic liuz nor gorngv maaih mienh muoz gorngv oix hoqc hiuv taux mbuo gorngv taux hnangv haaix nor dorh fu'jueiv oc, weic zuqc mienh camv nyei ninh mbuo mv duqv hoqc hiuv jiex naaiv kang jauv nor hnamv daaih mbuo mangc gaax hitv deix mbuo mangc liuz nor hnamv daaih fin-saeng haih mbenc naaiv norm houx-dauh njaaux. Hnangv nor fin-saeng aac, ziangh hoc zunc jienv mbuo gu'kuotv mingh nor oc, laengz zingh waac naaic oc, laengz zingh mienh muoz dongh mbuo duqv juangc jienv oc, wuov mv haiz qiex yaac duqv fiev daaih mbuox bun mbuo yietc zungv yaac duqv liuc leiz ziex nyungc nyei gong-bou longx hnyouv haic oc. Mienh muoz mbuo dauh dauh duqv yiem naaiv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Muangx liuz mbuo yaac dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei maengc dongh lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo hnangv nor haih mborqv njaaux mbuo fu'jueiv nyei jauv lo haic oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng oc. Ih hnoi mbuo aengx gorngv muonc taux ndau wuov mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv. Zien-zien se mbuo hnamv fu'jueiv lorqc. Mbuo hnamv gau ninh liuz aeqv, ninh zoux dorngc nyei jauv naaic mbuo gengh haiz zipv mv duqv liuz aeqv, ziangx dongz taux mbuo nyei ga'qiex daaih oix zuqc mborqv njaaux ninh. Naaiv se benx yietc nyungc weic domh mienh caux fu'jueiv nyei hnamv. Se gorngv ganh dauh nyei fu'jueiv zoux dorngc nor, mbuo yaac mv guen, mbuo yaac mv zuqc taux norm bouc siangx oix zuqc mingh mborqv, weic zuqc ninh mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv, yaac benx ganh dauh nyei fu'jueiv. Mv baac weic ninh benx mbuo fu'jueiv, mbuo hnamv, mbuo korv-lienh, mbuo oix njaaux oix zorc ninh daaih, siangx dongz taux mbuo nyei ga'qiex oix zuqc njiec ndau wuov hatc maaz hatc lingc bun ninh. Hnangv nor se deix mbuo maanc aengx hoqc muonc gorngv muonc taux naaiv. Hnangv nor mienh muoz-doic jangx duqv mv duqv bei ndau wuov mbuo borqv jienv hoqc taux Diex nyei biaa yiemc gong-bou. Diex nyei maaih gong-bou camv gau, mienh muoz-doic camv haic ndau wuov yie, mbuo ndau wuov maiv haih gorngv duqv muonc ziex norm ziex norm dorngx. Yie mbenc daaih nyei jauv yie oix mbenc daaih hungh hec nyei bun mbuo jangx, hungh hec nyei bun mbuo zuotc liuz haih dorh mingh longc hnangv. Gorngv oix bieqc muonc nor, za'gengh maaih ziex yiemc ziex norm nyungc zeiv ziex kang dongh mbuo haih juangc jienv hoqc. Mv baac Diex nyei gong-bou se tov tengx mbuo aengx nzamc nzunc oc. Yie dorh wuov zor, se nqa'haav laai norm mbuo nyei nzangc-maac daaih tengx mbuo jangx. Da'yietv hnangv nor, zorng-mbenc, zorng-mbenc bun mbuo hmuangv doic. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc mbuox mbuo taux gorngv benx Diex nyei mienh mbuo zuqc zorng-mbenc bun mbuo nyei fu'jueiv. Jiex mingh nyei gong-bou aqv, ziux goux, benx hnangv nyei longc zor jiez gorn ziux goux. 1 Ko^lin^to 13 zaang 6 caux 7 yiemc njaaux mbuo taux benx jiex nyei mienh, benx hmuangv doic nyei mienh, mbuo zuqc laanh ziux goux laanh. Liuz nor mbuo duqv gorngv taux deix i kang mi'aqv. Liuz ih muonz mbuo cingx daaih aengx borqv mingh taux da'faam, da'feix, da'hmz. Da'faam norm zor se gorngv taux mbuox mbuo zaangv baengh orn, zaangv baengh orn. Ih muonz mbuo oix mangc jienv taux zaangv baengh orn yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 14 yiemc mbuox mbuo hnangv nor, orqv nyei sic simv nqoi, kungx zoux longx hnangv. Oix zuqc longc hnyouv zimh lorz baengh orn nyei jauv. Benx diex nyei mienh, mbuo oix zuqc haih zaangv baengh orn yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Benx diex nyei mienh, haaix zanc fu'jueiv nzaeng jaax, fu'jueiv caux fu'jueiv ninh mbuo nzaeng jaax naaic ninh maaih camv nyungc nyei. Nyungc baav nor ninh mbuo ganh muoz-doic naaic haih caangh laangh duqv tong, haih caangh laangh duqv horpc nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo nzaeng cuotv jaax daaih nor, benx diex nyei mienh horpc zuqc laanh, horpc zuqc donv, horpc zuqc tengx ninh mbuo bieqc hnyouv, tengx ninh mbuo bun jaiv nor, benx diex nyei gong aqv. Oix zuqc zaangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Zaangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz yaac benx i hmuangv. I hmuangv maaih ziangh hoc mbuo haih ndo wuov maaih dorngx mv bieqc hnyouv doic, haih maaih fih nzaeng, haih maaih fih caengx, pou-tong haic. Haaix norm hmuangv doic mv maaih fih nzaeng, mv maaih fih caengx, wuov norm hmuangv doic mv maaih zien hnamv yiem wuov. Zien hnamv yiem wuov zoux bun mbuo maaih fih nzaeng, zoux bun mbuo maaih fih caengx. Deix baav naaic mv bieqc hnyouv nyei doic naaic, ndongc haaix zungv maaih, mbuo manc-manc haih gorngv duqv horpc, manc-manc haih caangh laangh duqv horpc. Diex nyei mienh oix zuqc zaangv baengh orn se da'yietv, i hmuangv meih maaih baengh orn bun yie, yie maaih baengh orn bun meih. Zien-zien baengh orn nor, naaiv benx yietc norm doz dongh yie duqv zunh yaac yietc kang jauv dongh yie duqv njaaux. Zaangv baengh orn, haih maaih baengh orn mbuo yiem mbuo nyei maengc, ninh oix zuqc maaih hnangv naaiv. Da'yietv, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc maaih baengh orn caux Tin-Hungh. You must have peace with God. You must live in peace with God. Oix haih duqv baengh orn, haih duqv zaangv baengh orn, dauh dauh mienh mbuo oix zuqc maaih yiem horpc nyei maengc caux Tin-Hungh ndaangc. Liuz nor mbuo haih maaih yiem horpc nyei maengc caux ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo mv haih maaih baengh orn caux Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh maiv orn-lorqc, maiv baengh orn nor, mbuo maiv haih zaangv baengh orn yiem mbuo nyei hmuangv doic, maiv haih zaangv baengh orn yiem mbuo nyei ndo wuov i hmuangv gu'nyuoz fai fu'jueiv gu'nyuoz. Hnangv naaic, dauh dauh benx diex nyei mienh oix zuqc zaangv baengh orn yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo i hmuangv, yiem mbuo domh mienh caux fu'jueiv gu'nyuoz. Naaiv zaangv baengh orn naaiv yaac tengx bun mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux hnangv haaix nor bun jaiv la'nyauv nyei sic. Maaih qangx ndo wuov maaih sic benx cuotv daaih nor, oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv nyei sic. Liuc leiz la'nyauv nyei sic naaiv zungv aengx benx yietc norm dorngx oix zuqc hoqc, weic zuqc ninh maaih camv haic. Da'yietv meih oix zuqc ndo wuov zaah mangc gaax ninh nyei sic gorn naaic haaix nyungc, yiem haaix benx cuotv daaih, hnangv haaix nor benx cuotv daaih, benx daaih duqv ndongc haaix lauh, liuz mbuo longc haaix nyungc za'eix haih tengx bun deix la'nyauv nyei sic haih zoqc njiec fai haih longx faaux. Naaic ninh aengx maaih camv nyungc nyei yiem naaic benx kauv hoqc nyei jauv. Hnangv nor diex nyei gong-bou se gorngv nangh-nangv nor, oix zuqc zaangv baengh orn yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Mv dungx ndorm zinh nziouv hmuangx maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv. Fu'jueiv ndo wuov mv ziangh horngh benx diex nyei gong oix zuqc njaaux. Benx diex nyei gong oix zuqc hatc. Fu'jueiv yietc baan yietc baan, yietc hnyangx yietc hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo zuqc longc camv nyungc za'eix bieqc hnyouv ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, hatc ninh mbuo. Se gorngv mbuo lengc jeiv nyei benx ndo wuov zunh doz mienh fai dorh jiu-baang nyei mienh, Ging-Sou gorngv se gorngv meih maiv haih zaangv meih nyei hmuangv doic mv njiec, meih mv haih ndo wuov liuc leiz duqv meih nyei hmuangv doic, meih hnangv haaix nor haih mingh liuc leiz duqv domh jiu-baang? Jiu-baang se ziangh guanh nyei mienh, meih hnangv nor haih liuc leiz duqv? Hnangv naaic benx diex nyei mienh, mbuo maaih yietc norm gong-bou, da'faam norm zor se benx zaangv baengh orn yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, yiem mbuo caux Tin-Hungh, yiem mbuo nyei hmuangv doic caux fu'jueiv. Lengc jeiv nyei se gorngv mv maaih fu'jueiv nor ninh ganh nyungc deix. Yie maaih fu'jueiv naaic, fu'jueiv ndongc haaix zungv maaih ziex norm dorngx wuov benx cuotv daaih mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc zorc. Da'feix norm zor, da'feix norm zor gorngv taux zoux ei laengz nyei waac. Zoux ei laengz nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac nor gorngv, be a promise keeper. Be a promise keeper. Benx siou laengz waac nyei mienh. Hnangv wuov mbuo laengz oix zoux haaix nyungc wuov, mbuo ei jienv naaic zoux. Ei jienv naaic zoux, Meiv Guoqv deic-bung zungv maaih yietc guanh Janx, m'jangc dorn benx yietc norm guanh yietc norm gorn, benx yietc norm ministry hlo gau. Ninh mbuo heuc Promise Keepers. Ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung njaaux mingh taux ziex norm deic-bung, njaaux taux m'jangc dorn hnangv haaix nor benx dongh wuov mbuo gorngv nyei waac laengz liuz nyei waac mbuo ei jienv wuov zoux nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv nyei m'jangc dorn oix zuqc benx zoux ei laengz nyei waac nyei mienh. Mv zeiz kungx gorngv gorngv hnangv, gorngv liuz bungx ndortv, gorngv liuz la'kuqv, gorngv liuz guangc. Oix zuqc ei jienv wuov zoux, weic zuqc haaix dauh mienh laengz waac longx bun mbuo nyei hmuangv doic, laengz waac longx bun ganh dauh, laengz liuz waac ninh maiv ei jienv zoux hnangv haaix nor, zoux bun mienh maiv sienx hnyouv mbuo, zoux bun mienh namx hnyouv mbuo, zoux bun mienh ndortv hnyouv mbuo. Liuz setv mueiz daaih, mv gunv mbuo gorngv ndongc haaix longx ninh mbuo mv zipv aqv. Mbuo maaih za'eix ndongc haaix longx ninh mbuo yaac mv caux mbuo juangc jienv zoux aqv, weic zuqc mbuo kungx benx gorngv waac mbui, gorngv waac hlo, laengz liuz aeqv, maiv haih ei jienv zoux. Yietc nyungc oc, ndau wuov benx diex nyei mienh, mv dungx bun mbuo nyei waac mingh ndaangc ba'laqc go haic mbuo nyei buoz-zaux zunc mv nzaic. Maiv dungx bun mbuo nyei waac mingh ndaangc ba'laqc hlo haic dongh wuov mbuo nyei buoz-zaux zunc mv nzaic. Eix leiz se gorngv mbuo mv maaih banh zeic zoux mv taux wuov nor, mv dungx gorngv, mv dungx laengz. Mbuo gorngv cuotv daaih, mbuo laengz cuotv daaih naaic, mbuo oix zuqc zoux taux cuotv, oix zuqc zoux taux ndau wuov ziangx bun lengc jeiv nyei fu'jueiv. Gorngv mbuo gorngv liuz mbuo maiv ei jienv zoux nor, fu'jueiv ninh haih mangc piex mbuo oc. Maaih ziex dauh mienh mv duqv fu'jueiv taaih naaic weic haaix diuc? Weic zuqc laengz liuz waac bun fu'jueiv maiv ei jienv wuov zoux, ninh mbuo kungx buatc domh mienh pienx ninh mbuo hnangv. Mv nzunc laengz liuz yie nduov yie zoux bun meih, nduov yie ndau wuov nyei dingh nyungc, nduov yie zoux nyungc, liuz setv mueiz daaih meih laengz bun nyei waac meih mv zoux, zoux bun fu'jueiv ndortv hnyouv, zoux bun fu'jueiv mun hnyouv, zoux bun fu'jueiv dangx hnyouv, zoux bun fu'jueiv buatc domh mienh diex maac benx ga'naaiv gorngv-baeqc bun ninh mbuo hnangv, maiv ei jienv laengz nyei waac zoux. Hnangv nor, da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc tengx mbuo hnangv nor ndau wuov jangx taux Ging-Sou nyei waac gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Dongh zeiz mbuo wuov dauh Ziouv, njaaux mbuo wuov dauh Ziouv, fingv mbuo wuov dauh Ziouv, ninh gorngv nyei waac ninh yietc joux mv bungx ndortv. Tin-Hungh laengz nyei waac yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau daaih taux ih zanc, Tin-Hungh nyei waac yietc diemv yietc waeqc yaac mv bungx ndortv, nyungc-nyungc benx cuotv daaih nzengc. Zoux borqv jienv mingh. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Tin-Hungh laengz nyei waac Tin-Hungh maiv ngaih. Tin-Hungh mv zeiz dueiv ndaauv nyei mienh. Dueiv ndaauv naaic hnangv mbuo, dueiv ndaauv naaic hnangv mbuo eix leiz se ndau wuov mv zoux. Ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh mv bieqc hnyouv. Nyungc hnangv naaic weic haaix diuc? Ndau wuov mbuo zuiz-mienh ndongc naaiv camv, mienh zoux zuiz ndongc naaiv camv, buangv lungh ndiev nzengc, zoux hnyouv Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo daic ndingh ndingv hnangv zinh ndaangc yiem Loz Ging-Sou. Yiem Loz Ging-Sou maaih mienh zoux dorngc, Tin-Hungh gengh zorqv zuiz gengh maengc ndortv wuov norm ziangh hoc, za'gengh ndortv maengc ndingh ndingv wuov norm ziangh hoc. Maaih deix ziangh guanh ziangh guanh nyei mienh doix-dekc Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh heuc ndau morngx nzuih, ndau morngx nzuih daaih naqv ziangh guanh nyei mienh, jiex cin nyei mienh, dongh norm ziangh hoc ndau naqv daic nzengc. Zinh ndaangc Tin-Hungh nyei en mv gaengh duqv cuotv daaih yiem mv norm baamh gen. Ih zanc yiem Ziouv Yesu daaih daic, pa'nangh faaux tin-dorngh mingh, Tin-Hungh nyei en caux mbuo yiem jienv. Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv bun mbuo baamh mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh bun qangx mbuo lungh ndiev mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mienh muoz-doic aac, yie zorqv daaih hnamv ziex nzunc. Ih jaax hnoi mienh zoux waaic nyei jauv camv gau, mienh pienx Tin-Hungh, pienx hungh jaa, daix mienh, bungx douz, luv mienh, ndau wuov nyei caa mienh, hanc mienh, zoux gengh maaih sic camv gau. Ih jaax hnoi lengc jeiv nyei dongh saeng, se gorngv benx dongh saeng nyei mienh ndau wuov muangx taux nor tov zuiz aqv. Meih mbuo gengh maiv a'hneiv yie gorngv nyei waac, nyei waac gengh baav mbuo mun, mbuo gengh kouv haic. Ging-Sou hatc nyei waac dongh heuc mbuo mv dungx zoux wuov, yietc nyungc se benx dongh saeng nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh mv norm ziangh hoc, lengc jeiv nyei norm ziangh hoc dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz, haaix dauh maiv nyiemc ninh nyei mienh zuqc zorqv zuiz norm ziangh hoc, fai sienx liuz ninh wuov deix wuov zoux dorngc Ging-Sou, maiv muangx Ging-Sou, dorngc hungh jaa nyei leiz wuov deix wuov, Tin-Hungh dingc deix mienh nyei zuiz bun naaic deix mienh ndortv maengc ih zanc nor, mienh muoz-doic hnangv nor, gauh camv jiex COVID baengc. COVID baengc zorqv mbuo lungh ndiev mienh biei ziux lengh nyei maengc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv norm ziangh hoc liemh zeih dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz, mbuo yietc zungv zoux dorngc nyei hnangv zinh ndaangc loz Ging-Sou pienx mienh nyei jauv, pienx Tin-Hungh, pienx hungh jaa nyei jauv, Tin-Hungh gengh bun mbuo ndo wuov nzengc maengc norm ziangh hoc nor hnangv haaix nor. Mv norm ziangh hoc lungh ndiev liemh zeih dangh mienh daic camv gau, meih caux yie naaic mbuo biopv mv hingh aqv. Meih caux yie naaic mbuo gengh biopv mv hingh, maiv maaih dorngx biopv. Se gorngv Tin-Hungh maiv zoux hnyouv ndaauv, Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ih zanc ih hnoi ih muonz nor, mienh muoz-doic aac, mbuo lungh ndiev njang hnoi mv maaih mienh ndongc haaix camv yiem mv norm seix zaangc. Za'gengh maiv maaih. Njang hnoi ndo wuov bieqc norm leiz-baaix mbuo haih maaih norm daaih maaih mbu'ziex dauh mbuo haih duqv juangc jienv gapv jienv yiem naaiv dienx taaih ndo wuov aengx taan aengx muangx nyei jauv. Maiv zeiz hungh hec hnangv naaic. Tin-Hungh Ging-Sou daaih gorngv, Tin-Hungh ninh maiv ngaih, maiv ngaih mv baac ninh bun qangx mbuo goiv hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh wuov deix bun mbuo aengx goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix daaih zoux horpc. Dongh mv gaengh hiuv duqv zien leiz wuov deix, Tin-Hungh koi jienv qangx bun mbuo baamh mienh zipv ninh nyei njoux en. Zoux daan mv yiemc Ging-Sou hnangv mbuo zungv haih zunh yietc norm doz ndo wuov nyei. Tov zuiz maaih qangx yie njaaux jienv mingh, maaih qangx yie zunh doz jienv mingh, weic zuqc yie daaih ndo wuov guenx hnangv nor. Mbuo aengx borqv jienv mingh. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz ni. Tin-Hungh maiv ngaih, Tin-Hungh dingc daaih nyei jauv, Tin-Hungh laengz nyei waac, nyungc-nyungc ninh oix ei jienv wuov zoux. Mv baac mbuo baamh mienh ni, zoux diex nyei mienh, zoux maaic nyei mienh, mbuo oix zuqc benx zoux ei laengz ngaengc waac nyei mienh, zoux ei laengz nyei waac. Mbuo laengz nyei waac bun fu'jueiv, laengz nyei waac bun mbuo hmuangv doic, oix zuqc ei wuov laengz jienv zoux taux duqv. Za'gengh zoux mv duqv mv benx haaix nyungc. Maaih nyungc baav mbuo dingc daaih nyei mbaeqc ninh hlang nyei. Benx diex nyei mienh oix zuqc haih dingc mbaeqc bun hmuangv doic. Se gorngv meih mv dingc mbaeqc bun meih hmuangv doic, meih nyei hmuangv doic mv maaih dorngx mingh, mv maaih haaix nyungc buoz hungx dauh, mv maaih dorngx haaix nyungc buv jienv mingh. Benx diex nyei mienh oix zuqc dingc mbaeqc bun mbuo nyei auv-jueiv, oix zuqc dingc mbaeqc bun mbuo nyei hmuangv doic, oix zuqc dingc mbaeqc yiem mbuo nyei sienx fim, oix zuqc dingc mbaeqc yiem mbuo zoux nyei gong. Hnangv naaic, zoux diex nyei mienh oix zuqc zoux ei mbuo laengz nyei waac. Nqa'haav laai norm zorqv, ziepc zuoqv hnyouv, ziepc zuoqv hnyouv. Benx diex nyei mienh oix zuqc benx yietc diuh wuonv nyei ndiouh bun mbuo nyei hmuangv doic, se ziepc zuoqv hnyouv. Fu'jueiv zuotc domh mienh. Se gorngv buatc domh mienh maaih ziepc zuoqv hnyouv, die maaih ziepc zuoqv hnyouv bun maa, die maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie mbuo, diex hnoi fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo haih zuotc jienv ziepc zuoqv hnyouv nyei jauv hinc zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv ndo wuov fu'jueiv buatc die naaic ninh maiv ziepc zuoqv bun maa, mingh hienx ndo wuov nyei ganh dauh, mingh ndouv zinh dorh hmuangv doic nyei zinh nyaanh mingh ndouv ndortv nzengc, mingh maaiz in buov maaiz nyungc zoux waaic. Fu'jueiv buatc diex maiv ziepc zuoqv hnyouv nor, ninh mbuo diex hnoi hlo daaih ninh mbuo yaac mv maaih wuonv nyei maengc. Liuz ninh mbuo yaac aqc duqv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ninh mbuo nyei cai-doic. Hnangv naaic diex oix zuqc hinc da'hmz diuh wuonv nyei ndiouh se ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun ganh nyei auv-jueiv, ziepc zuoqv hnyouv bun hmuangv doic, ziepc zuoqv hnyouv bun hungh jaa, ziepc zuoqv hnyouv bun laangz zaangc mienh, ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo jiu-baang mienh. Ziepc zuoqv hnyouv naaiv benx yietc nyungc aqc haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux aqv. Meih mbuo mangc ndo wuov mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, domh nzoih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, juangc norm leiz-baaix dorngh mingh, mv baac maaih mv ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Mingh taux leiz-baaix dorngh mingh, meih dorh mv dauh ngopv, meih dorh mv dauh guaix, meih ndo wuov nyei, meih maaih hanc nyei jauv, meih jiex mienh nyei laangz, meih jiex mienh nyei ndeic, meih nimc ninh mbuo nyei ga'naaiv, meih jiex ninh mbuo jai-zeix, nimc ninh mbuo nyei jai, nimc ninh mbuo nyei jaux, nimc ninh mbuo nyei ngongh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc zeiz aengx maaih pienx doic nyei jauv, yiem ndo wuov liangx-ndeic nyei jauv, yiem ndo wuov ndeic-nqenx, ndo wuov nyei, taux laatc laatc nyei ziangh hoc ndo wuov nyei laatc bieqc ganh dauh mienh nyei ndau, ndo wuov nyei taux gaeqv ndo wuov siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, oix pienx deix ganh dauh mienh nyei ndau, oix pienx deix naaiv, oix pienx deix wuov. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo ndo wuov nyei pienx gong, pienx ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yietc nyungc aqc haic bun mbuo mienh muoz-doic. Yie gorngv joux baqv hnyouv waac bun taux mbuo ziex dauh. Mbuo maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv. Za'gengh mv zeiz dauh dauh maaih ziepc zuoqv hnyouv. Maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh naaic zoqc. maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun hungh jaa, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo hmuangv doic naaiv zoqc. Mv gunv meih sienx Tin-Hungh daaih, mv baac maaih mienh ziex dauh, ih zanc maaih deix mbuo muangx jienv yie gorngv mv bei, fai maaih deix mbuo buatc mbuo jiu-baang gu'nyuoz maaih deix mienh mv maaih ziepc zuoqv hnyouv. Maaih deix benx jienv fin-saeng zunh jienv doz, maiv ziepc zuoqv hnyouv bun jiu-baang, pienx ndau wuov jiu-baang nyei nyaanh. Maaih ziex dauh fin-saeng zuqc ndortv gong, zuqc zunc cuotv ninh mbuo benx fin-saeng nyei gong weic ninh mbuo maiv ziepc zuoqv hnyouv yiem ndau wuov jiu-baang nyei nyaanh, yiem jiu-baang nyei gong. Maaih deix zipv ndau wuov jiu-baang nyei ndau gong nyaanh hlaax daaih, maiv ei jienv ziepc zuoqv hnyouv nyei ei wuov zoux. Hnangv naaic, gorngv taux ziepc zuoqv hnyouv naaiv, yie mbuox taux benx diex nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux. Mv camv yietc norm hmuangv doic maaih benx diex nyei mienh benx ziepc zuoqv hnyouv. Da'faanh norm-norm hmuangv doic mv camv baac maaih dauh i dauh benx ziepc zuoqv nyei hnyouv naaic, ok, mbuo corc zeiz zoux duqv ziex nyungc longx nyei bun mbuo ganh, bun mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac ziepc zuoqv hnyouv naaiv maiv zeiz dauh dauh haih ziangh, mv zeiz dauh dauh haih, ndau wuov haih hinc duqv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Yie mbuox jiex mienh muoz nyei oc, yie, meih mbuo muangx yie njaaux, muangx yie gorngv nyei waac, gorngv heuc yie simv jienv mv dungx gorngv baqv hnyouv nyei waac naaic, yie mv haih. Yie yietc dauh, yie gorngv waac zaqc, yie gorngv waac zaqc, yie gengh gorngv waac hniev nyei ziangh hoc yie gorngv hniev. Baqv hnyouv nyei mienh gengh baqv hnyouv. Weic hnangv nor, maaih mienh oix muangx yie zunh doz, oix muangx yie njaaux, maaih mienh maiv oix. Maaih mienh, mienh muoz-doic yie mbuox mbuo, maaih mienh gengh maiv oix yie njaaux, maiv oix yie zunh doz, weic zuqc yie gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo buatc yie mbu'ziex nzitv forng yaac kungx mangc jienv hungx jienv ninh mbuo buonv hnangv. Muangx yie zunh yietc nzunc doz, muangx yie njaaux yietc nzunc ziangx liuz nor, ninh mbuo duqv ziex nzitv forng cunx jienv ninh mbuo nzuonx naaic, ninh mbuo kouv gau. Ninh mbuo, maaih mienh gengh maiv oix muangx yie weic zuqc maiv oix yie buonv forng cunx ninh mbuo. Mv baac tov zuiz aqv, heuc yie zoux ganh nyungc naaic yie maiv haih, weic zuqc Tin-Hungh mbenc yie hnangv nor, yie daaih wuov oix zuqc ei jienv yie hiuv nyei, ei jienv dongh wuov Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mingh. Ging-Sou waac mbuox mbuo, Lugaa 16 zaang da'10 yiemc gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx aqv. Ni, jiez gorn yiem ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, jiez gorn yiem ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei auv, jiez gorn yiem ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei nqox, yiem mbuo nyei hmuangv doic. Liuz aeqv, mbuo manc-manc zoux jienv jangv jienv jangv jienv jangv jienv cuotv ga'nyiec maengx. Se gorngv yiem gu'nyuoz naaic ninh zungv maaih mingh nor, ga'nyiec naaic mbuo zoux naaic ninh jaav mi'aqv. Maiv haih aqv. Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 caux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo oc. Hnyouv butv longh butv dangv nyei mienh, Ziouv youx haic. Uv, mienh muoz-doic, hnyouv butv longh butv dangv naaiv se ndau wuov hnyouv mv ziepc zuoqv, hnyouv maiv dingc nyei mienh. Hnangv naaic, butv longh butv dangv nyei mienh. Mbuo mienh waac mv joux waac longx haic. Hnyouv butv longh butv dangv, hnyouv maiv dingc, hnyouv ndau wuov mv ziepc zuoqv nyei mienh hnangv nor, Ziouv youx haic. Youx mv joux waac naaiv mbuo buatc za'gengh hniev haic nyei waac, gengh hniev haic nyei waac. Mv baac zoux duqv horpc nyei mienh bun Ziouv a'hneiv. O, hnangv naaic, maaih a'hneiv caux maaih youx zorpc jienv daaih, mbuo oix bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo fai oix bun Tin-Hungh youx mbuo? Oix zuqc hiuv dingc, orqv mienh maiv haih biaux maiv ndutv, zuqc dingc zuiz, mv baac kuv mienh zungv oix duqv njoux. Meih mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih qangx nziex mbuo nyei cai-doic mv ziepc zuoqv hnyouv bun meih mbuo, mv baac meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun ninh mbuo, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Liuz hnangv nor, Tin-Hungh oix njoux mbuo, Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh oix beu goux mbuo, Tin-Hungh ganh oix orn hnyouv mbuo. Hnangv naaic, zoux longx zoux horpc nyei mienh naaiv, mv maaih haaix dauh mv duqv Tin-Hungh nyei en nzie, mv maaih haaix dauh mv duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh. Hnangv nor se ndau wuov nzengc biaa norm zor, dongh wuov benx diex nyei mienh nyei gong-bou, yie mbenc daaih hungh hec nyei bun mbuo jangx, bun mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se hlaau zunv, hlaau zunv diex nyei fangx zeiv. O, hlaau zunv diex nyei fangx zeiv bun mbuo mangc. Benx diex nyei mienh hungh hec bun mbuo jangx se diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei m'nqorngv nyei lingh wuonh bieiv. Diex benx hmuangv doic m'nqorngv nyei lingh wuonh bieiv. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei bieiv, benx ndau wuov nyei lingh wuonh nyei bieiv, gauh longc jienv jiex. Diex oix zuqc dorh hmuangv doic hiuv Ging-Sou, diex oix zuqc dorh hmuangv doic mingh nitv fatv Tin-Hungh, diex oix zuqc dorh hmuangv doic mingh nitv fatv jiu-baang, diex oix zuqc dorh hmuangv doic hinc kuv fienx nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx diex nyei gong-bou. Hnangv nor benx diex nyei mienh cingx daaih oix zuqc benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv. Da'nyeic, diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei biauv-caa. Benx hmuangv doic nyei biauv-caa mv gaux, diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei haengh. Benx haengh, benx biauv-caa oix zuqc caengx jienv norm biauv. Norm biauv naaic mv zeiz gorngv hungh henc hniev. Mbuo se gorngv mbuo naaic biauv-caa, naaic gaax biauv-caa, biauv-caa aac, ndo wuov nyei meih ziangh hnoi ziangh muonz nyei caengx mv deix biauv naaiv caengx gauh kouv fai hniev fai? Se gorngv biauv-caa haih gorngv waac, biauv-caa gorngv, yie gengh kouv taux ndo aac, ziangh hnoi ziangh muonz caengx jienv norm biauv yiem. Hnangv naaic, diex oix zuqc benx biauv-caa caengx jienv hmuangv doic. Ndongc haaix kouv oix zuqc diev, ndongc haaix hniev oix zuqc diev. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei haengh. Haengh mau, wuov norm biauv fopv njiec. Haengh biauv, caa mau, caa waaic, caa mbaang, wuov norm biauv biopv njiec. Hnangv naaic, diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv nyei m'nqorngv. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei biauv-caa. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei haengh. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei cing-siouv. Diex oix zuqc benx hmuangv doic nyei njongc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Diex oix zuqc sung jienv buoz zorqv mbuo nyei maengc cuotv mingh beu goux mbuo nyei hmuangv doic. Mbiungc daaih mbuo oix liemh mbuo ndaangc. Nziaaux daaih oix buonc, horpc zuqc buonc mbuo ndaangc. Mv zeiz dorh mbuo nyei auv mingh wuov ndaangc bun ndo wuov mbiungc liemh. Mv zeiz dorh fongv mbuo nyei fu'jueiv mingh wuov ndaangc, ndo wuov nyei mingh zipv kouv nyei jauv aeqv, mbuo zueiz jienv kauv jienv buoz-zaux. Mv zeiz hnangv nor. Jangx jienv oc, setv mueiz waac bun taux benx diex nyei fangx zeiv se benx diex nyei mienh oix zuqc benx m'nqorngv nyei lingh wuonh, oix zuqc benx hmuangv doic m'nqorngv nyei lingh wuonh bieiv. Liuz aeqv, diex benx hmuangv doic nyei biauv-caa, diex benx hmuangv doic nyei haengh, diex benx hmuangv doic nyei cing-siouv, diex benx hmuangv doic nyei njongc. Liuz aeqv, aengx hlaau zunv maa oc. Naaiv se mbuo ziangx aqv, mbuo setv aqv. Hnangv naaic maa nyei fangx zeiv ni, maa hnangv nor, maa benx hmuangv doic nyei jaang. Die benx hmuangv doic nyei m'nqorngv, maa benx jaang. Ndo wuov nyei m'nqorngv hnamv nyei jauv, se gorngv kungx m'nqorngv ganh yiem wuov hnangv jaang mv dongz, jaang mbang ngaengc nyei m'nqorngv za'naaic hnamv duqv longx gau yiem wuov. Mbuo mangc se gorngv naaiv jaang mun fai jaang mbang ngaengc nyei nor, m'nqorngv naaic za'naaic ndo wuov m'zing haih mangc duqv buatc nyei mv baac kungx haih njaangh mingh i bung hnangv, mv haih hlioux. Ndaangc m'nqorngv haih hlioux mingh zaaix bung, mingh mbiaauc bung, huin mingh mangc nqa'haav, mangc gu'nguaaic, mangc ga'ndiev, jaang oix zuqc dongz. Se gorngv jaang mbang ngaengc nyei jaang mv dongz, wuov norm m'nqorngv daaih dingh dingc wuov hnangv. Oix mangc faaux yaac ndo wuov mangc mv ngaengc, oix ndoqv njiec m'nqorngv yaac ndoqv mv duqv, oix mangc zaaix yaac mv duqv, mangc mbiaauc yaac mv duqv, oix huin nzuonx mingh mangc nqa'haav yaac mv duqv. Hnangv naaic, maa benx hmuangv doic nyei jaang, die benx hmuangv doic nyei m'nqorngv, benx hmuangv doic nyei bieiv. M'nqorngv oix zuqc hnamv duqv cing, hnamv duqv horpc. Jaang naaic oix zuqc zoux ei m'nqorngv hnamv duqv horpc nyei dorngx. Se gorngv m'nqorngv hnamv daaih maiv zuqc maiv horpc nor, mbang ngaengc nyei maiv dungx zoux ei ninh. Hnangv ndouv zinh hopv diuv zoux waaic nyei jauv mv deix naaiv, mbuo jaang oix zuqc ngaengc bun ninh. Mv dungx ndo wuov ei ninh caux ninh zoux, mv dungx div ninh, mv dungx ndo wuov i cong ninh mingh zoux zuiz. Horpc zuqc ngaengc nyei dorngx ngaengc dingh jienv wuov. Horpc zuqc mau zoux ei nyei ziangh hoc, mau zoux ei puix jienv mingh. Hnangv naaic ninh maaih yietc nyeic. Hnangv naaic maa benx hmuangv doic nyei jaang, die benx hmuangv doic nyei m'nqorngv. Yesu benx jiu-baang nyei m'nqorngv, jiu-baang benx Yesu nyei sin. Maa benx hmuangv doic nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv hinc longx nyei eix leiz, longx nyei fiem-fingx, nzueic nyei yuoqc fei fangx la'haaix tengx mienh, hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv deix naaiv, maa hinc bun fu'jueiv buatc. Hnangv naaic, maa benx hmuangv doic nyei hnyouv. Maa aengx benx hmuangv doic nyei buoz. Buoz jienh gong-bou oc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbenc nyanc mbenc hopv, tengx fu'jueiv ndo wuov fioux nzengc, yienc ormc la'haaix, ndo wuov nyei nzaaux nzormc yienv, nzox lui-houx la'haaix yietc zungv naaiv benx maa nyei gong, benx maa nyei buoz. Maa benx hmuangv doic nyei zaux, tengx jienv hmuangv doic haih jiex mingh jiex daaih, yiem horpc zien leiz, yiem horpc Tin-Hungh, Horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo mingh, mv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo njaaux fu'jueiv yiem njiec. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, tov setv hnangv nor oc. Tov setv i norm fangx zeiv bun taux benx diex nyei mienh. Liuz aengx tov setv norm fangx zeiv bun taux benx maa nyei mienh. Se mbuo ih muonz duqv longc ziangh hoc longx haic njiec mbuo naaiv. Liuz aengx jui ziangh hoc nzuonx bun mbuo i dauh fin-saeng. O, laengz zingh orqc, nyei sin fin-saeng duqv dorh mbuo ih muonz orqc setv taux diex nyei domh gong-bou. Mienh muoz aac, lengc jeiv nyei mbuo zoux diex nyei mienh dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv mangc yiem naaiv nyei orqc, biaa nyungc orqc, biaa yiemc diex nyei domh gong-bou, zorng-mbenc ziux goux zaangv baengh orn, zoux ei laengz nyei waac yaac ziepc zuoqv mbun hmuangv doic. Lengc jeiv nyei zorng-mbenc se mbenc hnangv yiem laangz orqc, ih jaax hnoi nor zoux maaih deix ziex dauh orqc, die ninh mbuo maiv zoux die nyei gong-bou weic zuqc haaix nyungc orqc, wuov ndouv zinh buov in buov ndie-biouv daaih orqc, maaih mbu'ziex nyungc maaih zinh maaih nyaanh daaih mingh maaiz deix ga'naaiv, nyanc maaiz deix ga'naaiv buov nzengc orqc, wuov fu'jueiv fai auv hmuangv doic zungv mv maaih hnyouv nyanc mv baac mv gunv orqc, buatc liuz gengh haiz korv-lienh yaac nzauh haic. Mienh muoz, hnangv nor mbuo ganh dongh zoux diex nyei mienh, mbuo maiv dungx bungx ndortv mbuo nyei gong-bou dongh Tin-Hungh ganh paaiv bun mbuo orqc, mbuo duqv mbuo ganh laengz zipv naaiv norm gong-bou orqc. Mv zeiz maaih haaix dauh, mv zeiz maaih dauh aapv meih mbuo zoux oc. Diex nyei domh gong-bou naaiv se meih mbuo ganh laengz zipv naaiv norm gong-bou daaih orqc. Meih mbuo ganh dorng jaa, meih mbuo maaih fu'jueiv, meih mbuo ziouc benx diex. Hnangv nor oix zuqc longc hnyouv zoux mbuo nyei gong-bou, domh gong-bou orqc. Yiem naaiv yaac fih hnangv nyei orqc, maa nyei fangx zeiv orqc gengh longx haic orqc. Mv gunv diex nyei fangx zeiv yaac longx haic orqc. Yiem naaiv hnangv naaiv nor laengz zingh orqc, dongh wuov mbuo duqv juangc jienv yiem jiez gorn orqc, maaih ziex nyungc nyei hoc lengc jeiv nyei mbuo zoux nqox nyei gong-bou orqc, zoux auv nyei gong-bou liuz, mbuo lengc jeiv nyei aengx duqv hoqc taux diex nyei fangx zeiv yiem naaiv. Mienh muoz, hnangv haaix nor mbuo duqv hoqc hiuv liuz, hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih orqc, haih maaih qaqv zoux ei jienv naaiv. Hnamv daaih mbuo mv maaih dauh dauh haih benx longx jiex nyei die, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux taux longx, maaih, hnangv jangx gorngv maaih hnyouv dingc gorngv mbuo oix zoux njiec buoz zoux, dongh mbuo bungx ndortv nyei mbuo za'gengh oix njiec buoz zoux orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo maiv bungx ndortv mbuo nyei gong-bou orqc, die yaac maiv bungx ndortv die nyei gong-bou, maa yaac maiv bungx ndortv maa nyei gong-bou, mbuo ziux goux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih haih benx wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Hnangv naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo ziouc benx wuonv nyei hmuangv doic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, dorh jienv mbuo gauh kaeqv aqv nor. Lengc jeiv maaih deix hnyouv hnamv taux naaiv jaa deix orqc. Laah, laengz zingh oc. Yaac laengz zingh fin-saeng gorngv taux mv deix jauv nor maaih yiemc nor yie haiz dangh tov fin-saeng aengx porv mengh fai orn dien hnyouv dongh ndau wuov fin-saeng gorngv ndau wuov diex se benx ndau wuov m'nqorngv lingh wuonh nyei biauv. Yie buatc za'gengh longx haic nor, mv baac buonc baav naaic, ih zanc mbuo mienh jiu-baang naaic nzengc-nzengc yie buatc nzengc-nzengc m'jangc dorn mv daaih lorz Tin-Hungh, mv daaih sienx Tin-Hungh, kungx ninh maa daaih sienx Tin-Hungh hnangv. Naaiv yie hnamv daaih maa mv baac oix zuqc ninh dorh jienv ninh fu'jueiv daaih sienx lorqc, mv baac ninh m'jangc dorn maiv daaih. Ninh m'jangc dorn mv benx ndau wuov mv sienx kaux Ziouv fai mv sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv yie buatc camv hmuangv nyei. Naaiv hnamv daaih maa mv baac oix zuqc zoux m'nqorngv lingh wuonh nyei biauv. Naaiv dangh tov fin-saeng orn dien deix ndau wuov yie hnamv daaih maaih ziex dauh lorqc, maaih ziex buonc yie buatc za'gengh hnangv naaic nor, buatc mbuo m'sieqv dorn za'gengh buatc zoux buoz-zaux zoux nyungc zoux nyungc camv gau, jangx fin-saeng gorngv naaic. Naaiv mv baac oix zuqc zoux jienv ndau wuov lingh wuonh nyei biauv nyei m'nqorngv fai haaix nor. Dangh hnamv daaih fin-saeng nqa'haav tipv. Laengz zingh lorqc, ndau wuov ih muonz nyei nor za'gengh buatc, yie buatc yie ganh muangx jienv mingh mv baac yie ganh daaih mangc jienv, mangc jienv yie ganh nyei buonc biauv mingh laah. Mbuo ganh mv zeiz gorngv hnamv daaih ndau wuov ga'nyiec mienh duqv muangx fai yie naaiv caux mbuo duqv muangx hnangv. Meih caux yie naaiv gauh oix zuqc muangx gauh camv deix laah. Zeiz nyei gorqv-kaeqv. Fin-saeng gorngv, fin-saeng gorngv, muangx fin-saeng nor, dangh nor zuqc hnangv buonv cutv cunx jienv nor jaaix nzuonx biauv mun gorx. Norm nziex deix forng nor nziex zuqc maaih cingx yie ndaangc, zuqc maaih cingx yie ndaangc cunx jienv jaaix nor nzunc aqv. Mbuo ganh yiem fatv mbuo ganh muangx duqv gauh muangx, mbuo yiem fatv mbuo muangx gauh mbui aqv. Ninh buonv zuqc gauh longx nyei, buonv zuqc naaiv gauh zuqc duqv longx. Se laengz zingh fin-saeng oc. Haiz mun nyei mv baac haiz a'hneiv mun nyei. Se gorngv weic zuqc naaic mbuo daaih horpc zuqc mun nyei. Se gorngv mbuo zoux duqv longx fai mbuo mv zoux dorngc fai mbuo mv yangh dorngc jauv mbuo hnamv duqv zuqc nor, deix forng mv zuqc mbuo lorqc. Yie hnamv daaih zuqc forng nyei mienh nor, mun yie hnamv daaih dauh mv baac daaih za'gengh nqa'haav laai nor ninh haih longx, ninh benx yietc dauh kuv mienh lorqc. Dongh buonv yaac mv zuqc, buonv yaac tiuv mingh simv mingh simv daaih simv buonv zuqc deix nor, nzauh kouv deix nqa'haav hingv nor fai gauh kouv deix. Se laengz zingh. Hnangv naaiv laah dangh meih bun deix ndau wuov fin-saeng dau deix ndau wuov, mv zeiz dau orn hnyouv caux ndau wuov, wuov deix hmuangv dongh ndau wuov benx ndau wuov gu'maanh sieqv dorn dorh lingh wuonh nyei wuov biauv zong hnangv deix benx m'nqorngv nyei lingh wuonh biauv. Weic zuqc wuov daaih zoux die nyei mienh daaih mv kangv lorz Tin-Hungh yaac mv kangv zeiz nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc mv zeiz ih jaax hnoi, gauh camv lorqc, norm-norm dorngx gauh camv se m'sieqv dorn gauh hnamv Tin-Hungh orqc, gauh daaih lorz Tin-Hungh, m'jangc dorn nor gauh mingh lorz zuiz. Gorngv zanc, m'jangc dorn gauh mingh lorz zuiz oix haic orqc, ndov zinh buov in, zoux naaiv deix pa'li pa'laaix orqc, lorz waaic nyei jauv nor, m'jangc dorn haiz oix haic naaiv deix jauv, hnangv nor lorz Tin-Hungh nyei jauv nor mv lorz hnangv naaiv nor. Fin-saeng orn hnyouv dongh wuov norm biauv daaih maiv die zoux m'nqorngv wuov, zoux wuov, nor, zoux sienx lingh wuonh nyei m'nqorngv orqc, hnangv naaiv nor, orn m'sieqv dorn wuov deix bun ninh mbuo gunv benx lingh wuonh nyei m'nqorngv. Zeiz nyei lorqc, gorqv-kaeqv gorngv naaic zuqc nyei, ndau wuov laai gorngv naaic zien nyei. Yie hnyouv mun nyei, haaix zanc yie cuotv guoqv mingh buangh caux mbuo mienh muoz lengc jeiv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mangc duqv hiuv nyei. Se gorngv mbuo saauv benx hnangv m'jangc m'sieqv naaic, hungh heic nyei zieqv. Liuz aeqv, yiem ganh norm guoqv nor, ninh mbuo hnangv yiem Janx-Zei Guoqv, mbuo mienh zoux leiz-baaix naaic, ninh mbuo m'sieqv dorn zueiz ganh bung, m'jangc zueiz ganh bung naaic, mbuo yietv njang m'zing njiec mangc naaic, mbuo buatc m'sieqv bung ndongc haaix camv, m'jangc bung ndongc haaix camv. Mv baac yiem mbuo Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, yiem Laauv deic nor se m'jangc sieqv se zorpc jienv zueiz. Mv gunv hnangv nor, mv baac mbuo buatc hnangv haaix nor m'sieqv dorn daaih gauh camv. Yiem haaix yiemc gong, yiem haaix norm dorngx m'sieqv dorn daaih gauh camv. Yie tov orn hnyouv dongh wuov mbuo benx maa nyei mienh, benx auv nyei mienh, maaih ziex nzunc meih mbuo nyei nqox maiv liuc leiz Tin-Hungh paaiv daaih bun ninh mbuo horpc zuqc ndongx nyei muoc. Ninh mbuo maiv daapc dongh ninh mbuo horpc zuqc daapc nyei heh. Ninh mbuo maiv liuc leiz ninh mbuo nyei gong-bou. Ninh mbuo maiv benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv. Ninh mbuo ndaam norm mengh benx jienv hmuangv doic nyei bieiv. Ninh mbuo oix longc gau norm mengh dauh, ninh mbuo oix longc gau norm ningv, ninh mbuo oix longc gau norm mengh hoc, mv baac ninh mbuo mv zoux. Daaux nzuonx daaih, maa fai ndau wuov auv maiv haih fungc zoux aqv. Mbuo nyei nqox daaih maiv liuc leiz ninh nyei gong-bou, liuz mbuo oix guangc jienv wuov naaic maiv haih guangc mv duqv. Maaih ziex nzunc benx auv nyei mienh, ndau wuov nyei houx yaac mbuo ganh zuqv, junh yaac mbuo ganh pongx. Oix zuqc liemh nqox nyei gong-bou liuc leiz, oix zuqc aengx lemh mbuo nyei liuc leiz. Maaih ziex dauh auv za'gengh zoux duqv longx haic. Yie oix orn hnyouv mbuox mbuo oc. Mv gunv meih mbuo nyei m'jangc dorn mv fingv, jangx mbuo jiez gorn maaih 200 lengh 300 nyei dorngx, ih zanc maaih deix zorqv zuqc forng cunx jienv liuz ninh mbuo dingh njiec maaih ndau wuov camv nyei dingh njiec. Yie sienx gorngv yie nyei waac gengh baqv ziex dauh mun haic, ninh mbuo mv haih zueiz jienv naaiv muangx zipv mv duqv aqv. Maaih ziex dauh dingh njiec ndau wuov nyei, yie mv hiuv duqv haaix dauh dingh njiec mv benx hnyouv, yie yaac mv ndortv hnyouv oc, mienh muoz doic mv benx hnyouv. Weic zuqc yie gorngv waac hniev daaih mienh zipv mv duqv nor, maaih deix ninh mbuo gengh ndau wuov muangx camv jienv mingh naaic, forng cunx camv jienv mingh naaic, ninh mbuo kouv nyei. Aengx orn hnyouv m'sieqv dorn wuov deix, gunv zoux meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo nyei nqox haih mv buatc, mv baac da'yietv dauh buatc, Tin-Hungh buatc. Da'nyeic dauh buatc, meih mbuo nyei fu'jueiv buatc. Meih mbuo nyei fu'jueiv haih buatc gorngv yie nyei maa benx yietc dauh kuv maa bun yie. Mv gunv yie nyei diex maiv liuc leiz dongh ninh horpc zuqc zoux nyei gong-bou, yie nyei maa hnamv yie mbuo daaih siev jienv ninh nyei maengc, siev jienv ninh nyei m'njormh jaax, siev jienv ninh nyei ziangh hoc liuc leiz mv deix gong-bou bun yie mbuo. Meih nyei fu'jueiv buatc nyei, meih nyei fu'jueiv zieqv duqv nyei, laangz zaangc mienh yaac buatc nyei lorqc, meih nyei jiu-baang mienh yaac buatc, Tin-Hungh gauh buatc duqv longx, fin-mienh yaac benx mbuo nyei zorng-zengx. Yietc zungv meih njiec nyei buonv, yietc zungv meih njiec nyei qaqv, meih guangc nyei m'njormh jaax naaiv, Tin-Hungh oix siou benx longx nyei zingh nyeic bun meih yiem wuov tin-dorngh. Meih nyei nqox ninh mv zoux nyei buonc gong, mbuo haih ndo wuov nyei kuinx ninh, haih mbuox ninh zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv mbuox nor, corc zeiz longx nyei. Meih aengx gorngv naaic daaux nzuonx daaih aengx cuotv ninh qiex jiez, aengx zuqc ninh hemx, aengx zuqc ndo wuov nyei, aengx zuqc zuiz, aengx zipv zuiz. Maaih qangx ndo wuov kuinx deix ninh mbuo bieqc wuic, maaih qangx ndo wuov nyei kuinx deix ninh mbuo juangc jienv muangx, mv baac ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc mv kangv muangx nor, mv benx haaix nyungc. Se gorngv meih nyei nqox za'gengh zoix yungz jiex nor, ninh benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Tin-Hungh oix mborqv njaaux ninh. Mv baac se gorngv meih nyei nqox hnangv haaix nor yaac mv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, ndongc haaix yaac mv fingv, ndongc haaix yaac mv jorm, mv namx un-un wuov nor, ndo wuov yie tengx meih nzauh weic zuqc taux ziangh hoc Tin-Hungh daaih, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix ndiev mbuo cuotv fai oix piuv mbuo cuotv mbuo nyei, yiem mbuo nyei nzuih mingh. Hnangv naaic, mv gunv hnangv nor, daux gaux jienv weic ninh, hinc hnamv bun ninh, hinc Tin-Hungh nyei en bun ninh, longc hnyouv longc noic nyei. Mbuo nyei hnyouv mbuo nyei noic naaic mbuo haih zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo jiex duqv yietc bouc jiex yietc bouc. Dongh wuov oix zuqc benx die yaac benx mbuo ganh, maac yaac mbuo ganh, auv yaac mbuo ganh, nqox yaac mbuo ganh wuov deix gong-bou hniev nyei, mv baac gunv zoux jienv mingh oc. Gunv zoux jienv mingh. Tin-Hungh oix zipv ceng naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh oix zieqv naaiv nyungc mienh. Fu'jueiv yaac zieqv nyungc mienh, laangz zaangc mienh yaac zieqv nyungc mienh. Meih nyei qaqv leiz naaic cingx maaih duqv longx hnangv. Mv gunv ih zanc meih haiz mv duqv zipv, mv baac nqa'haav Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov nqox mv kangv ndaam ninh gong-bou mbuo zoux sieqv dorn deix gunv oc, ndaam jienv naaiv norm gong-bou hniev hniev nyei, mv baac gunv ndaam jienv longx benx longx jiex nyei gong-bou dongh mbuo zuqc ndaam. Ganh nyungc nyei gong-bou maaih camv nyei, mv baac benx naaiv lingh wuonh nyei nqorngv yiem wuov mbuo nyei hmuangv doic goux jienv dorh mbuo fu'jueiv, njaaux mbuo fu'jueiv naaiv longc jienv jiex nor, Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo oc, benx ndaam naaiv norm gong-bou. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, yiem ih muonz mbuo aengx duqv daaih juangc jienv yiem gorn hoqc taux ih hitv hoqc dorngh oc, wuov diex nyei biaa norm gong-bou liuz hnamv daaih oc, maaih mienh a'jang mienh mborqv daaih gorngv oc, oix hoqc hiuv dongh mbuo hnangv haaix nor dorh fu'jueiv oc, ziux goux fu'jueiv, njaaux fu'jueiv, maaih zeix dorh fu'jueiv. Hnamv daaih naaiv yaac benx yietc norm hoc dauh dongh meih mbuo oix hoqc nyei yaac fiev daaih mborqv mborqv daaih gorngv nyei oc. Hnamv daaih aav dangh jangx nor, maaih maanc aengx caux fin-saeng mbuo gorngv liuz nor, hnamv daaih diex norm leiz-baaix, tov zuiz, diex norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor mbuo haih duqv nzuonx daaih hoqc naaiv norm hoc dauh oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz laengz zingh camv oc, mbuo guangc jienv njormh jaax oc, bieqc daaih hoqc hiuv taux zoux auv zoux nqox zoux die zoux maa nyei gong-bou. Mienh muoz tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo hoqc liuz, se gorngv mbuo hoqc liuz mbuo guangc mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo hmuangv doic naaic mv haih tengx oc. Mv baac mbuo hoqc liuz haaix nyungc dongh wuov longx, dongh mbuo zoux mv taux bungx piatv, dongh mbuo zoux duqv nyei, laengz zingh aengx zoux jaax longx faaux. Fai haaix nyungc dongh mbuo gong-bou mbuo bungx ndortv mv duqv zoux wuov, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo, mbuo zipv zoux naaiv deix gong-bou, bangc Tin-Hungh qaqv zoux naaiv deix gong-bou liuz, mbuo nyei ceix jienv mbuo hmuangv doic, mbuo cingx daaih haih benx wuonv nyei hmuangv doic yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz oc. Hnangv nor laengz zingh oc, ih muonz nyei gong-bou dongh mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv oc, juangc jienv hoqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Gorx-kaeqv aqv nor, aengx jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh maaih camv. Yaac laengz zingh ziex dauh caux jienv yiem naaiv oc, ih muonz duqv muangx ndo wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx fai ndo wuov fin-saeng njaaux nyei waac gorngv taux hmuangv doic nyei jauv oc. Yie za'gengh buatc longx haic oc, gorngv benx ndo wuov lingh wuonh nyei bieiv nyei m'nqorngv biauv fai m'jangc dorn, ndo wuov m'jangc dorn nyei ndo wuov die nyei mienh, die nyei fangx zeiv naaic oc. Yaac benx ndo wuov biauv-caa, benx haengh, benx cing-siouv, yaac benx ndo wuov njongc la'haaix. Naaiv yietc zungv naaiv mbuo ganh gorngv mbuo zuqc weih jienv mbuo nyei ganh nyei biauv zong oc. Naaiv za'gengh hnamv daaih ziex dauh m'jangc dorn duqv muangx nor za'gengh laengz zingh lorqc oc. Yaac aengx caux gorngv taux maa nyei jauv la'haaix oc, maa benx jaang, benx m'zing, benx hnyouv, benx buoz, benx zaux, dorh mbuo nyei hmuangv doic, hnamv daaih za'gengh buatc za'gengh zien haic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh haih benx duqv deix sic, benx duqv deix jaa-sic daaih caengx jienv mbuo nyei hmuangv doic oc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Liuz nor nqa'haav laai mbuo dorng nzengc mbuo naaiv saah oc. Maaih deix hnyouv ndau wuov juiz waac fai mv maaih nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh laah. Aeqv, maiv nyungc oc, gorngv kaav hnamv daaih dongh wuov mbuo jiu tong nyei nor se aeqv, maaih nzengc ndongc naaiv liuz a'hneiv mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx dinh norm leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. Lungh muonz nzoih daux gaux, lungh muonz nzoih daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec meih Ziouv ih muonz meih dorh jienv meih nyei kuv gong-mienh daaih njaaux yie mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Ziouv, yie mbuo tov meih Singx Lingh za'gengh tengx yie mbuo, caux yie mbuo dongh yiem, orn yie mbuo nyei hnyouv yaac caengx yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux duqv die nyei gong-bou yaac maa nyei gong-bou yaac haih zoux duqv nzoih, weic zuqc yie mbuo horpc zuqc ceix yie mbuo nyei hmuangv doic faaux daaih bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac benx nyungc zeiv bun laangz zong nyei mienh duqv hiuv duqv buatc. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh nyei maaih ziex dauh caux yie mbuo ih muonz yiem naaiv, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac tengx ninh mbuo caux fih hnangv nyei oc. Yaac caux ndov fin-saeng yaac fih hnangv nyei, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo dorh ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv ih muonz se jiex nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Yie muonz mbuo aengx buangh doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yietc zungv. Bye bye. Ganh zoih buangh jiex.